C'est-à-dire ko tooli. Kala innde mum, yettoore mum. Change ɗi écouteur ji ɗo. Modi Abdourahmane Sow. Hiwritike on. Ceerno Alpha Omar Bari. Biskirima. Mi hiwro ɗo ɓe Dabola ɓen. Tanti Binta Kolon salminaama. Umaru Bela. Anndinen hannde ɗo, hannde ko jelu lewru ndu. Mi yaltaw Hajja Ousmane, mi yaltaw Kajjatu Bala Frappiste, mi yaali La Colombe tawo, miɗo anndi haray ɓe, ko kamɓe hannde julni. Donc ɓe ka laawol ɓe arde, haray ko gatal ngal ɓe woni e taggude taw ma hara tapi on kun ɓe woni e sowde. Alba Alpha Oumar. Donc haray ko adii kon taw, haray ɗe marɗo habar moƴƴo. Ɗon anndinta e ñande en wi'uno woɓɓe no tori en du'a fii ɓiɗɗo maɓɓe nawnuɗo. Wi'eteeɓe Dawda Bari, si naa mi faayo. Wonɓe kadi membre FRAPP on. Parce que ko logo FRAPP on ɓe waɗi, ɓe addani en message anndingol en ko jiwun. Ko jiwun woni no wari ko nawni jiwo maɓɓe marɗo, mi sikki duuɓi 3, ko sengo Mali Bamako ɓe woni. Si naa mi faayo. Ndaaray ɗo si mi waawa yiitude ɓatakuru ndun. Ah, non, malheureusement, mi waawataa ndu yiide ɗo. Mi ndaara si tawi mi ardiray ka message ji ɗo. Yaafe, donc haray ɓe inni en hayfanii mo, hayfanii mo moƴƴa non. Donc haray on yaafoto fewndo ɗo, mi alaa yiide taw commentaire ji mooɗon ɗin haa mi yiita ɗo. Message mo ɓe addi on, mi yeggitii non kon, ok, ko Dawda Bari tigi ɓe wiyetee. Ko Aysatu Bari Jiwo wiyetee, ko duuɓi 3 o jogii, ko ɓe Lagi e nder sous-préfecture Koole on. Mi sikki ɗum ko e nder Kankalabe, parce que mi sikki Koole ko yaadu Kankalabe, si naa mi faayo. Ah, non, non, ouais, ouais, ko ɗum. Ɓe inni, elle s'appelle Aïssatou Bari, elle a 3 ans, notre district c'est Lagui, dans la sous-préfecture de Koolé. Mais à l'heure là, nous sommes à Mali Bamako, dans le cercle de Kenyeba. Haray ɓe inni hay fii, ɓe weltanike jamaa o moƴƴa kon ko waɗanɗon ɓe, waɗanɗen ɓe on du'a ɗon. Donc haray non kadi, min kadi mi profita ɗo, miɗo mari du'aaji kadi ɗi mi faala en haray toraade. Du'a arano on ko musiɓɓe men wonɓe très régulière ka live ɗo, ɓe tori en du'a. Ɓe inni ɓe sella, ɓe hattina cellal. Mi yeggitno ɓe landaade si miɗo waawi wowlude innde nden, kono ce qui est sûr ko wonɓe très régulière, ko sonnaaɓe. Pour le moment, haray ɓe tori en du'a. Yo waɗan ɓe cellal ngal, hiɓe hatti ngal gaanin ɗo. Ɓe mankataa non ɗo, ɓay hay ka live ɗo, yo tanƴini ɓe aray ɗo jooni, ma haray no gasa ko e ngola ɗerol to ka tola tengel, haray ko ton ɓe woni. Parce que woɓɓe goo anndaa, haray ka FRAPP ɗo wonɗen. Fow e mun non ka wonɗo woo ko saɗi mon ko tooli, kono mi yi'ataa si ɗon komantude ka tola tengela, ko ɗo tun mi yi'ata ka FRAPP ɗo, Front Républicain pour des Actions Patriotiques. Haray ɓe tori en du'a. Ɓay du'aaji meɗen ɗin, alhamdulillahi, ɗi jaabaade moƴƴa non, moƴƴa non. Parce que yiiɓe ɗo wi'eteeɓe Dawda Bari, jiwo maɓɓe on hay fii. Par contre, mi anndaa ko honto fewndori ɓe wi'eteeɓe ɓen A O B Booje. Ɓe lanndino en ɗo, yo waɗan ɓe du'a. Kono han jooni mi ronku heɓude message maɓɓe, anndinɗo en ko honto fewndani ɓe. Haray si goɗɗo no woodi annduɗo ɓe, yo anndin en si hay fii. Parce que haray ɗen humpa, ɗen humpa anndugol ko honno si hayfanii ɓe. Si wiɗon kadi neeniraaɓe men ɓe Pellel, jommbaaɓe Timbi Madina. Nda ñande non mi faljitaama ɗo, ka mi wi'i ɗon Ningelande ko e nder Timbi Madina. Ningelande jaa ko feere woni, Timbi Madina kadi ko feere woni. Hari miɗo hooli hoɗɗi Ningelande, Baami Kure, e ɗin ɗon fof ko e nder Timbi Madina ndin jeyaa. Kono non, mi tappaama ka kolle ɗo, mi anndina, Ningelande no feere, Timbi Madina no feere. Donc, haray mi wurtino. Donc, Timbi Madina ko feere, Ningelande ko feere. Ɓee ɗoo no neeniraaɓe meɗen ɗoo, ɓe fooyi, ɓe addaa Konaakiri. Ko siɓɓe am moƴƴa, moƴƴa non, hari non mi anndaa ɓe. Kono ka tawi ɗon ko Pellel e nder Timbi Tunni on ɓe jeyaa, ko men siɓɓe. Moƴƴa non. Hay si naa ɗum ɗon, c'est pas ça. Mi waɗi tun on détail ɗon. Fii si tawi siɗɗo maɓɓe nanno yo live ɗo annda kamɓe wona yewteede fii muɗum. Mi wowlataa innde maɓɓe nden, kono ko neeniraaɓe meɗen, jommbaaɓe Timbi Madina, tawɓe iwdi ndin ko Timbi Tunni, Pellel. Ɓee ɗoo kadi no fooyi, hiɓe addaa Konaakiri. Ɓiɓɓe maɓɓe ɓen no torii en du'a fii maɓɓe. Sabu ɓe nawni moƴƴa. Jooni non ko Alla woni jon cellal. Annabi Ibrahima, alayhi salatu wassalam, ko maakani en ka Alqur'aana, ba'da a'uzu billahi minash shaytanir rajim, ko ɓe wi'i, "Allahu rabbi wa idha maridtu fa huwa yashfini." Alla ko kanko woni jeyɗo lan on. Si mi nawni, ɓe wi'aali si o nawnini lan dey. Si mi nawni, ko kanko ndikkintammi. Ka teddungal maɓɓe e kay waawugol maɓɓe yewtere teddungal, ɓe wi'aali si Alla nawnini lan. Ko ɓe holli en Alla ko jon cellal, ko kanko woni addoowo cellal ngal. Donc haray hiɗen fewtude mo kanko Alla, toranoɗen ɓee ɗoo ɗiɗo, ɓe mi wowli ɗoo fii muuɗum. No toriranoɗen non luttuɓe goo kadi, haa Alla waɗi ɓe ndikki. Toranoɗen kadi yanñanen kala marɗo on nawnuɗo. Woni yewtuɗo en ɗoo, woni mo yewtaali en, e kala on nawnuɗo. Nanɗo o live ɗoo, heɗitoyi hito ngon. Saa'i mo hewti woo, en fewti Alla. Kanko jon cellal on. Fuɗɗi mi wonɗo e wowlude on ɗoo ko mi nawnoowo. Are ma an wonɗo heɗitaade lan on ɗoo ko a nawnoowo. Warin hay e no gasa ko a nawnuɗo nii ɗa heɗitaade lan ɗoo. En toriki Alla jon cellal on. On arnooɗo yaltini Annabi Ibraahiima ka nder yiite. Yiite ngen memaali ɓe. Yaltini Annabi Yuunusu ka nder reedu linngil ngin. Yaltini Annabi Yuusufu ka nder kaso. Dandi Annabi Nuuhu ka laana. Dandi ɓe, dandi ɓen fop e annabaaɓe makko ɓen, e nelaaɓe makko ɓen, e jiyaaɓe makko ɓen, haa hewti hannde ɗoo, en fewti o Alla. Ko o gooto. O alaa ɗimmo. O jibinaaka, o jibinaali. O alaa fotoro e baŋŋe ɗen fow. Ko kanko yamiri en yen toro mo. O fodi en, o jaabinay. En tororii mo no o yamiri en non, en habborii mo no o fodiri en non. Ɓay non kanko hinaa o toltinoowo ahadi, ko o fodi kon o waɗay, sabu o alaa lannditotooɗo mo. Ko mo o lannditotoo woodi, en torike mo, yo jaabinan en ɗii du'aaji ɗoo, o ndikkinana en ɓee nawnuɓe ɗoo, o ndikkina en enen kadi, o duumina cellal ngal, o tabintina ngal. Kala on mo tawata cellal muuɗum ngal, ndikkugol makko ngol hinaa e cellal wonata, ko si o hettitii mo wonkii kin, ɓay ko kanko jeyi, en torike Alla, nde no ki wonkii jaɓee yo taw ko yaafeede makki adii lajal ngal. En torike mo ɗum ɗoo. Sabu naa fow torantee sella, naa fow telantee ndikka. Mayde nden ko nde waajibi. Ɓay non ko maa nde ara, nde heɓay kadi wonɗo woo, en torike Alla nde nde ara, yo taw ko e kanko o yiɗi, o yalli ko nde tawdata en e muuɗum. Ya Rabbal Alamin. Haray ko ɗum ɗoo toriɗen mo. En torike mo anndeeji ɗi jogiɗen ɗin yo ittan en ɗi. Kanko woni ittoowo annde on. Maapulle ko marɗen kon yo ittan en. Yo o jogoro en yurmeende makko nden kanko, hara o jogoraaki en enen golle meɗen ɗen. O tomba en e nder yurmeende tawnde nden, nde yaajii, nde huuɓitii ko woni kon fow. Ya Sami'u, ya Mujib, ya Rabbal Alamin. Haray si wii ɗon kadi, miɗo mari ɗoo kadi toragol on du'a. Fii jaajiraaɓe an faatiiɓe. Ɓe tawata ko gaanin ɗoo mi humpiti ɓe faatinoke, mi sikki heɓii jooni ɗoo yontere, fawi, ma fawi yontere nden. Mi ndaaray ɗoo si mi waaway en waɗande mbodo maɓɓe on, mi ittitoya. Haray non ɓeynguure maɓɓe nden yaafoo lan kon ko tawata kon, haray mi waɗii ɗoo mbodo maɓɓe, kono ko fii tun, ka réseaux sociaux ji mi fotti e mun, e ko jaajiraawo Alla few woni ko faatii ɗon. Kono ka réseaux sociaux ji mi hawri e ewol faatunde nden. Mi waɗa ɗoo mbodo maɓɓe on e programme obsèques ji ɗin no waɗiranoo non, ko nde tuma ɓe faati ko le 7 ɓe faati. Mi ittoy kadi aray photo on si Alla jaɓi, kono mi waɗay mo ɗoo tun taho dans un premier temps fii en waawa yiide ko homɓe woni ɓe. Mi toranoo ɓe du'a sabu hiɓe waɗanimmi ko lutti e nder ndan ngurndan an. Ko moƴƴinooɓe woni ɓe kamɓe, ɓe jaajiraaɓe an ɗon. Woni kamɓe ba, woni moodi maɓɓe ba, ɓee ɗoo fow ko moƴƴinooɓe moƴƴa non. Ɓe faatike, mi torike on non, yo wallito lan ka waɗangol ɓee ɗoo du'a. Wi'etenooɓe Alla hinno Hajja Binta Jelo. Jelo on waɗaaka ɗoo, ko Binta Ba on tun waɗaa. Décédé le 7 mars 2026. Programme obsèques ji ɗin hino waɗaa ɗoo ko honno ɓe surrirtenoo non, ko ɓe waɗi ɗoo lundi 9, ɗun ko oya feƴƴunooɗo on. 9 heures, donc voilà, oui, ay surranooma. Wonno levée du corps on, enterrement on nun, waɗeteno nun à Faysal. Ɗum ɗo na fii tun ɗaw ɗo mi arde taw kamɓe du'a on taw mo waɗanten ɓe on ɗo ko hollugol on haa honto ngo cippiro no muusi. Siɗɗo am faato jaajiraawo am ɓee ɗo. Tawa kaka réseaux sociaux ji mi anndata ɓee ɗo faatike. Taw ko ni mi hawrata e mum comme ça goɗɗo no partage. Mi yi'a kaari faatike. Tawa kadi ko ɗon ko mi yi'uɗo mi annda kaari faatike. Mi hewrondira e gooto. Luttira non kadi mi continue kadi ko mi woni kon ɗon. Ko mi woni e insistirde e ɗum ɗo, naa fii yo yimɓe ɓen innu miɗo boni. Maa miɗo boni needi, maa miɗo serindi. Naa kadi wullugol e mon mi woni e waɗirde ɗum ɗo. Mi suɓike ngo cippiro ɗo, mi yeetike on miɗo e maggo, si Allah jaɓi miɗo nder ɗo. Ko fii yon anndu tun ko honno ngo cippiro muusiri, hara on sikkaali ko simple argol ɗo konta 500 personnes heɓike, 1000 personnes heɓike, 2000 personnes heɓike, 40 personnes ndaari, 40 000 personnes ndaari. Naa ɗo woni but on. Ɓee maaketeeɓe ɗo Allah hinno Hajja Binta Jelo, ɓe tawnooɓe ko ɓeyngu Serif Tijjaani. Ɓe yaafoo lan, ɓe ɓe mone jonde ɗo fof innde mum, ɓe yaafoo lan. So ɓeyngu nden kadi yaafoo lan, ka mone waɗde nder o live ɗo, mbodo maɓɓe, parce que c'est pas le lieu le plus approprié. Ɓeynguure nden no yiɗno yo taw hara photo neene maɓɓe circule tano dans un live comme ça. Miɗo anndi ɗum, miɗo yaafino kadi e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, qui sont mes nièces. Mi sikkaa ɓe anndi mi. Mais miɗo anndi, par exemple, deux d'entre elles, Aïcha et Houda. Miɗo anndi ɓe kadi, kadi o yonno booboy. No woni non min kadi on tumari kon payngel. Hannde ɗo, elles sont âgées. Miɗo anndi ɗo ni, c'est des adultes mon e yewde ɗo fii mum. Kono encore une fois, no mi wiiri non, mi yiɗi addugol ɗo fii toranagol ɓe du'a. Parce que ɓe no waɗani mi ko lutti e ngurndan an hannde ɗo. Si je suis hannde o mo mi woni ɗo, c'est en grande partie ɓee ɗo e moodi mum. Allah sabinɗini ɓe. Mi natta hannde e détail ji ɗin, kono miɗo anndi tun miɗo ñawli ɓee ɗo ko mi waata yoɓude. Ko Allah non waɗi. Kamɓe, Hajja Binta Jelo e moodi maɓɓe, Sherif Tijjaani. Ɓe yaafo mi jonna inɗe maɓɓe ɗen ɗo. Mi torike Allah, jom yurmeende on, jom mbawdi on, lanɗo mo tawata laamu makko ngun alaa fuɗɗoode, alaa lannoode, on mo follotaako, yo jaɓɓo ɓee ɗoo ka aljannaaji makko, o waɗana ɓe aljannaaji ɓurɗi e toowde ɗin. Yer kon ko ɓe nawni haa wonkii kin jogaa, ki tama, ki hooti ka jom makki, yo taw wonii ka ɓe ɓooriranta ɓe junuubuuji ɗin ɗi tawata ɓe waɗirii ganndal e anngal anndugol. Yo Allah yawta yaafano kadi kala faataniiɓe en ɓen. Ko maaketenooɓe Hajja Binta Jelo. Balde Zahir kañum kadi jombiiɓe, ɓe mari haray ɓiɓɓe maɓɓe njanɗuɓe ɓen, haray ko ɓen ɓiɓɓe tawa ko Balde Zahir, no gasa hiɗon anndi kadi ɓe wi'eteeɓe Balde Zahir. Haray no mi wiiri non, mi yaltintinii ɗum ɗo fii yo yi'u combien de fois ngo cippiro ngo welaa fii. Faatunde waɗa ka nder ɓeynguure maa, no mi wiiri non, tawa ko yaa humpito, nana kaari ɗum, anni ke yaa hay a anndita on ti. Parce que si mi yaano photo wonɗo ley, mi anndataano ko kamɓe ni. Wonaa yewteede ɗo fimo. Ko woni waɗɗo publication on waɗori o photo wonɗo ley ɗo, mi yiɓe, mi annditi ɓe. Ɓe non ɓuri 30 ans men yewtaali. Miɗo ka réseaux sociaux, ɓe ka réseaux sociaux ɗo. Men yewtaali few. Donc, on yii ndin muuseendi ɗon fof haray ɗa mari ndi. Siɗɗo ma faatoro ni mo tawata a joué rôle capital dans ta vie. Mais tawa ko ɗo arata ka réseaux sociaux, hiwra ɓeynguure nden fof. Parce que ko ɗo mi woni hiwrondirde fof. Ko ɗo mi woni hiwraade ɓeynguure nden fap. Gorol e dewol. Ko ɗo mi woni waɗde. Ka live ɗo, ko kamɓe woni mi hiwraade ɗo. Parce que min kadi ko o tribune ɗon mari kam profitata mi waɗa ɗum. Ko ɗo social an o waɗata. Et encore again, min ni, mi wowliraa ɗum ɗo fii argol wulla. Mi wowliraali ɗum ɗo fii argol woyta. Mi wowliraali ɗum ɗo fii argol waɗa fus. Ko à la fois yo mi yaafino e ɓeynguure nden. Ɓen tawooɓe ɓen haray ɓe yiɗno yo taw mi humpondira, mi tawara ko himen humpondirta. Mi profita ɗo mi waɗa du'a, parce que o tribune ɗo, si mi waɗi du'a, du'a o yaaje, hewtay. Kamɓe kadi ɓeynguure nden ɓe anndora ɗo mi hiwrike ɓe ɗon, parce que mi waata humpondirde. Ɓe annda ndin muuseendi ɓe mari ndin, min kadi ko muuseendi am. Ko jaajiraawo woni ko feƴƴini ɗo, ko neeniraawo woɓɓe, ko yaayiraawo woɓɓe, ko no woniri wo, kono ɗo ko siɗɗo mo men kafidi e mum. Mi profita ɗo mi hiwro kañum kadi Serif Tijjaan, mi anndaa on to ɓe woni fewndo ɗo ni dans le monde. Mais ɓe annda mi yeggitaali, kum pay kum, kum ɓe anndi ɗon. Kum ɓe anndunoo ɗon, ko kum woni e yewtude ɓe ɗo. Ko yeggitaali, kon ko ɓe waɗi ɗon, mi yeggitanaali ɓe. Ko ɓeyngu maɓɓe waɗi ɗon, ko mi yeggitanaali ɓe. Mi torike Allah waɗan ɓe njoddi ɓurndi e toowude ndin. O fittana ɓe gonɗi ɗin, o fittana gonɗi ɓeynguure nden. Amin ya rabbal alamin. Siiwii ɗon kañum kadi pendant que live on heɓii ɗo 15 minutes. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ولا يفلح الساحر حيث أتى. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إنا كفيناك المستهزئين، إنا كفيناك المستهزئين، إنا كفيناك المستهزئين، والله يعصمك من الناس. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Hannde ɗoo ko asewe hawriti ɗum 14 lewru tammuru ndun mars e nder ndee hitaande 2025. Mi anndaa si o wattani yila nduu lewru ɗoo mars e lewru feƴƴundu ndun hiɗi feppi yat no ɗi wayi non. Si on faala ndaarde calendrier mois de mars on ɗoo, haa o lannoya, jusqu'au 28, bien sûr, yiltite mois de février on, ndaaro mo ko on no wawno. Février no waɗiri non exactement ko no mars kañum kadi waɗiri. No waɗa non ɗi sifa ɗi lebbi no woodi. Mi waɗu ɗum ɗoo tun fii pooɗugol hakkille mon e mun. Yo yiw ñeeñal Alla e ñeeñal makko ngal no o waɗiri non. E nder hitaande nden, lebbi ɗiɗi wawɗi gooti, haray no woodi e hitaande. Ɗum ɗon chaque année. Si tawi on anndaa ɗi, mi addana on ɗi ɗoo rapidement. Fii ñande goo. Lewru avril e lewru juillet ko ɗi identique. Ko honɗum woni ɗum? Si wi'aama premier ko e lenndiire, le 30, par exemple, ko e mardi, ko e mercredire, so on ndaari ndu lewru ɗaa e nduru ɗaa e nder hitaande wootere nden, haray ko ɗi gootum. Ɗum ɗoo non, fii on anndu, avril, si a yii calendrier ma avril on no fuɗɗori non haa o lannitori mois de juillet kañum kadi ko non. Toute l'année, toutes les années, ɗum ɗon ko non. Septembre e décembre, toujours kañum kadi ko ɗi identique. Janvier e octobre, ɗii ɗoo kadi ko ɗi identique. Si tawi hitaande woni 365 jours, hara nde wonaali 366 jours. Kono ɗum no waɗi ɗum, mois de février wonde wonay 29 jours, hara wonaali 28 jours. En anndi février ko 28. Wattani tuyla kon, taw hawji ko mi woni e waɗande on information non. Miɗo anndi ko mi faalaa on yaltinande. Mois de janvier e octobre, no mi wiiri non, si hitaande woni 365 jours, haray ko ɗii ɗoo ɗiɗi, haray ko ɗi gootum, no fuɗɗori non e lanniri non. Janvier, avril e juillet, ɗi wona identique si hitaande woni 366 jours, c'est-à-dire si février woni 29 jours, nden hitaande ɗon, janvier, avril e juillet, haray ko ɗi gootum tek. No calendrier woniri non, haray oɗa calendrier kañum kadi ko non woniri. Février e mars, kanji kadi ɗi wona e gootum. Si tawi, e ɗum ɗon kañum kadi identique lors des années normales, février 28 jours, souvent aussi avec le mois de novembre. Donc, ɗii ɗoo février, mars, o mars mo wonɗon e yiide ɗoo, so ndaaroyi kañum kadi novembre on, ɗi wonay identique jusqu'à ce que kadi lannoyta ɗon. Ko ɗon tun haray hannde kadi seedoyta ɗon. Donc, ɗum ɗoo ko ñeñƴal Alla ngal, ngal o waawi waɗude. Pourquoi mi addani en ɗum ɗoo? Mi yeetinoke en ñande goo, si hannde waɗii goɗɗum, hari waɗiino hankin. Ko ko woni e waɗde hannde ɗoo, waawa waɗoyde kadi janngo. C'est pas pour rien mi fuɗɗori ɗoo yewtere nden. Pooɗee non hakkil tun moƴƴa e o live ɗoo. E toɓɓe ɗe mi jogii ɗoo ɗen hannde ko ɗiɗi. Mais no ton toɓɓun ko mi ɓaƴƴinta hannde ɗoo tun, mi développoya kon janngo. Gogo taw o yii prix pétrole on, ɗum ko ko wonɗon e yiide o tableau ɗoo. Ko station wonɗo Californie. Californie ko état wonɗo e nder États-Unis, côté ouest on, senngo ka nano. Litre ɗum on no carburant on, gallon on, gallon on non e wiinde a ñande ko 4,5 litres woni un gallon. Woni fewndo oɗo photo ƴetta hari ko 8 dollars 21 e 8 dollars 29. Ko prix carburant on ka woni ɗon. Hannde kam mi woni e waɗde o live ɗo, prix on c'est entre 9 et 10 dollars. Dans certaines localités, on anndi Californie ko ɗon carburant ɓuri sattude e nder États-Unis on fop, mi waawata anndude pourquoi. Kono e nder on état ɗon no woodi nokkeeli goo ka tawata le carburant se négocie entre 9 e 10 dollars. Le gallon, c'est-à-dire 4,5 litres, 10 dollars ittata, 8, entre 9 et 10 dollars fii a heɓu 4,5 litres. Jooni non waɗee division on ɗon, si ɗon jogii machine ji mooɗon ɗin ɗon, fii yo yi'u honto carburant on o fewndi. Donc, je vais faire, mi ƴetta minimum on, 9 dollars, je divise ça par 4,5. Litre on ko terlen 2 dollars woni e kutude. 2 dollars le litre. États-Unis, waɗuɓe o gere ɗo. Ɓee ɗoo ka ɓe heɓi o effet ɗoo, yo Afrique haɓɓo hoore. Yo monde entier on fop, yo Europe haɓɓo hoore. Pourquoi mi woni e fuɗɗorde ɗoo yewtere nden? Ko fii pooɗugol ma hakkil kin an, o wonɗo e yewtude ɗoo hannde débat ji inutile, anndaa ko habbi maa kon. A wonɗo e ƴettude ɗoo hannde feloore nde waɗa ɗe menen communicant ɓe ɓen sikka ko menen addi ko ari, fii ya pooɗu hakkil maaki kin ɗoo. A wonɗo e sikkude ɗoo hannde ko leñol woni ko waɗi sonja maaɗa on ɗoo, fii ya fewtu hakkille maaɗa ɗin ɗoo annda si on carburant ɗon aroyi ka pompe, innoytaake hannde kadi station Total on ko fulɓe ɓen jeyi mo. Innoytaake station ji Shell ji ɗin ko ɗum a honno ko opposition on jeyi mo. Innoytaake ko oo ɗoo maa oo ɗoo. Si satteende nden sattii, nde aroya nde sattanoyay fof. Jooni non, ko honɗun sendi jamaa on? Ko ɗon non woni toɓɓere ɗimmere nde mi yewtoyta fii muuɗun nden. Ko état Lagine on ka on to fewndii ɗon. Woni ka senngo mbuuɗi, woni ka senngo carburant, woni ka senngo courant. Parce que ɗii ɗoo mi yewtiino ɗi neeɓi, min on pooɗe hakkille mooɗon e majji. Mi weltanano Mamadou Dingira e mo tawta ka page makko woni ko mi yi'i ngoo mbodo waɗaaɗo ɗoo, Banque Centrale waɗa photo puutooru ndun ɗon. Inna ɗon 5 francs Diallo. Miɗo anndi ko fii yo kirɗugol waɗiri, kono min miɗo anndi ko ɗum mi ƴettata récupération mi waɗana en ɗo. Haray non mi yetti Alla fota fota taw ɗon kanko woni ko newnani en heyɗintingol nde jonde ɗo, nde tawata en anndi ni toɓɓe ɗen ko ɗiɗi wonɗen yewtude fii muɗum, prix carburant on ko on to fewndii ɗon, yewten kañum kadi alhaali leydi Lagine ɗin kadi woni ɗon. En yettii mo, en jarnii mo, en torike mo yo waɗan en nde jonde ɗo, jonde barkinaande. Yo hawrindina en sawaaba e ko ko mi yewtata ɗo kon, mi addira ɗum ɗo no ɓuri e feewirde. Si mi addii ɗum ɗo no ɓuri e feewirde non, onon kadi jentitoroɗon no ɓuri e feewirde, en fof heɓen nafa e muɗum. No ton toɓɓere nde tawata ko kunto e toɓɓe ko mbaƴƴinta ɗo tun hannde ko woni e feƴƴude kon entre Lagine e Liberia. Hannde ko mi fuɗɗo tun goy ko janngo woni kam mi yanñanta e moƴƴa. Fii honɗum? CNRD no faalaa waɗde récupération ɗon. CNRD no faalaa profitirde ɗon, heɓa no ɓe waɗira popularité, ɓe heɓa ka ɓe profita ɗon, ɓe waɗa dinti pierre trois coups, c'est-à-dire ɓe ƴetta hayre wootere, ɓe huula, ɓe feroo, ɓe liɓora, ɓe tappora colli tati. Nde wootere, hayre wootere, ɓe tappa colli tati. Ɓe fampo fampande wootere, nde fampande wootere ɗo addana ɓe colli tati. No mi wiiri non hannde ko mi ɓaƴƴin tun, ko janngo haray woni ko mi yanñanta e moƴƴa. O yi'ay non tawon, ko woni kon ka sous-région, Alla jaabini du'a waɗi hannde kadi en fop ye wonu e huunde wootere nden. No gasa wota niila ɗo Lagine ɗo pour une première fois fop heɓi discours gooto. Pour une première semaine en waawi waɗude nden yontere nde tawata paayaagu ɗuuɗaali e mayre. Fii wota mi wi'u paayaagu waɗaali e mayre few, parce que en arno haa ka alkamsa ɗo, si piiwun sama kala on fuɗɗi yollaade nder ton. Hari woowi non en fuɗɗoto to yontere nde lendi wa wonɓe yaade e golle, alors que ko nden lowre nde CNRD addi en e muɗum. Ɓe ukka en e nder mayre, wonen e mayre haa yalto en. Les données ont changé. Wala waylitike. O yii mbodo maɓɓe on ka ley ɗo, ka ɓe woni e ndaarinirde kamɓe ɗiɗo. Hay si tawi photo on déplaçama e contexte maɓɓe on. Kono yii ɗo wowɓe organisude jonna en ka hilnoɗen ɓen ka réseaux sociaux. Ko ɓee ɗo ɗiɗo. Ammara e Jiba. Ko ɓee ɗoo jooɗii ka cabine technique, ko ɓee ɗoo woni animateur ɓe ɓen, ko ɓee ɗoo jonnata soori on ka hilno, oɗa jonna civil on ka hilno. Ɗum ɗon non gibi ka fuɗɗoode, gibi wi'a transition on fuɗɗike, ko ɓee ɗoo ɗiɗo. Si ɗo manditi, hari porte-parole maɓɓe on ɗo e ɓe nomude Aminata Diallo, hari ko kanko Ammara yaltayno yo wowla e innde maɓɓe. Hari on tuma o yewtirayno doy, yimɓe ɓe jiɓo, hay e si mo waawi yewtere, hari kanko waɗayno communiqué ji. Ñande mi yewtuno on fii Jiba, mi faljuno yettoore makko nde, min ni ko Jiba Keita, alors que ko Jiba, min kade mi yeggiti, en tout cas, ɗo min no do yettoore makko nden kanko Jiba. On tuma hari on anndaa ko mbo woni Jiba. On tuma hari kanko yewtaake fof, min ni ko oɗo jogii tableau, on tableau mo jogii ɗon, ko ɗon ɓe desidata ɓe na bon e waɗani opposition, ancienne opposition on ɗum ɗo, haa ɓe weltike, yahin kadi o tableau ɗo waɗanin kañum kadi ancienne mouvance on. Hiɓe jooɗii, hiɓe wayi wa ɓen tawɓe ko wonɓe e saññude e hoore laagun. Si ɓe saññiɗaa seeɗa yehi, ɓe saññaɗaa kadi seeɗa ɓe yahira ɗon. Donc, en quelque sorte, mi explique anin ko mbo woni mo. Hannde ɗo no mi addande en non kanjum kadi détail ji, mi yeeto en ko honɗum feƴƴi hanki réunion mo ɓe waɗi on. Ko honɗum kañum kadi woni sonja mo ɓe jogii hannde on fewndo ɗo. Mi holla on non combien de fois en tappi non ka muusata ɗon. So yingi réaction wiɗo fof waɗi ka réseaux sociaux ji. Ɓe woni hannde kadi à la défensive, ɓe naɓira ni en sujet on ka wi'ugol ngol maakiti on kañum kadi fokkitanaama ka hulɓingol jamaa on, ko parce que memi non ka muusata ɗon. Pourtant, le wi'al ɗo yo goɗɗo yaltu waɗa manifestation. E wi'al ɗo yo finkaari ƴette. Kono, jakay no woodi ka waawete waɗude, réseau ji ɗin fof onda nde wootere, ɓe ara kadi ɓe ɗaɓɓa ko on non ɓe jonnata en. Si a nanngondire goɗɗo piiro inni makko, kulla ɗum maa ɗo hoolorɗaa. Jooma gannde wi, wata hawo kukun, wata yawito kun. Sabu an e a ɗuuɗude tere. Piiji ɗin e ɗuuɗude takko maa, si tawii ko waawi yiide ko kii laɓi maa ɗoo, o yi'aali junngo maaɗa ngon, o wowlaali fii maggo, o yi'aali koyngal maaɗa ngal, o wowlaali fii maggal, o yi'aali nde hoore maa bootoore, o wowlaali fii mayre, o wowlii fii kun laɓun, anndi jaka kun laɓun hino hulɓini mo goy. Kono ko yo faamine kun laɓun maa kun nafataa fus kun hulɓintaa mo fii yaa liɓu kun. Sa liɓii kun ko adotoo waɗde ko yo hoccu kun laɓun maaɗa ɗoo. Hannde kadi non o heɓa kun laɓun ɗoo kun o gollitirta hoore makko. Tuma non kun laɓun woni ka junngo makko. Ko ɗon non anndataa jaka, jaka hari ki laɓi, ki hitti goy. Jaka non ki hari no hulɓini. Kono fewndo ka jogiɗaa ki ɗon o faaminante ki, ki alaa fus. Ki fus ki nafataa. Awa ko ɗon non fewndiɗen ɗoo. Mi faala non hannde hollugol on. Kon ko tawnoo hari hiɗon yawitii, hiɗon suuɗii, hiɗon suuɗaa, hiɗon muma e muɗum, hiɗon faaminana, ɗum ko fus. Ɓe faaminani on ko tuma kan heɓi woo si ɓe cippire. Ɓe faaminani on ko tuma ɗuuɗuɗo woo si waawo. Hannde ɗoo non, on waɗaali le ɗii ɗoo fus, kono hannde ɗoo ɗii ɗoo hiɗi battinde. En yetti Alla fota fota no mo wiiri non, en jarni mo tawa ɗon kanko woni ko newnani en heyɗintingol nde jonde ɗoo. En toriki mo e waɗan en jonde nden barkinaande. O hawrintina en sawaba ka yewtugol, hawrintina on sawaba ka yewtugol. Si ɗum ɗoo waɗi, yetten mo kanko Alla, jarnen mo no woni non kanko woni en waɗande ɗe ngo cippiro ɗoo. Weltanoɗen mo hara on waɗaali an min. Kono non si mi aru faljude, fawjineede, fawñaade, feggaade maa faayude, haray ɗum ɗoo watte on en min. Ko min neɗɗo, mi falja e sifa mooɗon. Kono wota on felan tun haa ɗon ɗon. Anndee lan, annditanon lan, onon kadi watton kon ko tawata kon, wurton kon ko aali, faamon kon ko tawata haray hino no accaa ɗon no mumaa tun, ɓeyditon ka yewtere tun fii yo nafu en en fow. Si naa ɗii ɗoo fow seytaneeji ɗin ɗi dummbaa, kono seytaneeji yimɓe ɓen ɗin ɗon ɗi dummbaaka, ɗi aray ka nder live ɗoo, ɗi aray ɗoo ɗi waɗa commentaire. Ɗi ara ɗi waɗa pro! Mi wowtino ɓen. May ɗi ara ɗi waɗa ɗo ina moodi ko a feɗooru, ma a moodi ko ɗum jokkuɗaa ɗo, ma ɓe ara tun ɓe sowon sina ɓe na o neeɓi wowlugol. Kono annabaaɓe feƴƴunooɓe kañum kadi ko ɗum wi'anoo. Ko hakkunde ɓe wi'ooɓe addanii men lette ɗe moodi si ko e goonga wonɗaa. Ma arooɓe ɓen lanndo ene ko honde tuma ɗum waɗata. Na de wi'ooɓe ɓen addu ko innooɓe ɓen aw ko honde tuma waɗata. Une façon de vous dire wondema onon ko wonɗon arde jooɗagol jentitooɗo o, o perdinay woni on. Ka mbuuɗi oɗo kañum kadi woni argol ɗaɓɓa. Ɓee ɗoo en torike ɓe yo Allah dumbu ɓe, yo Allah lo'in ɓe, yo Allah hollu ɓe, ɓe yi'a kamɓe kadi goonga on ɓe yiltoo. Sabu ɓe anndaa ɓe waɗiino naafigiyaagal, ɓe waɗiino golle naafigi. On tinii nde ɓe jannga o Alqur'aana, mi anndaa so wattani yila. Ene on hewtii ka yewtaa fii yimɓe yiite yi'uɗon hoore mon ɗon. Siɗo yewtude fii naatooɓe aljanna ɓen, yewton fii naatooɓe yiite ɓen, yewton fii kammbaaji ɗin. Hiɗon yi'a hoore mon ka wonɗon janngude ɗon, wondema ɓen wonɓe naatude yiite, goɗɗo e mon no waawi taweede e maɓɓe. Hiɗon yi'a ɗum hoore mon nde ɗon yewta ɗum. Nde ɗon yewta fii aljanna on, ko ɗon yi'oton hoore mon. En fof ko ɗon yi'eten hoore meɗen. Kono le kon ko waɗaa nder ɗon kon, hiɗen wondi no gasa e jikku goɗɗum e muɗum hara en anndaa. E piide misal, ɓe wi'eteeɓe naafigiiɓe ka nder Alqur'aana, fewndo ka ɓe woni e waɗde naafigal ngal, ko ɗum ɓe anndaa ko ɓe naafigi. Ɓe anndataa kañum kadi fii honɗum. Si ɓe innaama ton on, ɗum honno, "Lima tufsiduuna fil ardi?" Ko ɓe innata, "Innama nahnu muslihun." Ida qila lahum la tufsidu fil ardi, si wi'anaama ɓe wota on bonnu, wota on waɗu pankare ka leydi, ko honno ɓe wi'ata? "Innama nahnu muslihun." Menen ko men wonɓe e moƴƴinde. Ala innahum humul mufsiduna walakin la ya'lamuna. Oye, ko kamɓe woni e wonɓe e bonnude ɓen, kono ɓe anndaa. Fii honɗum ɓe anndaa? Ko jikkun kun waɗata tawa wattantaa yila e muɗum. Kamɓe ñande ɓe waɗata on naafigankaaku, ko ɓe woni e yiide, si ɓe wallindiri e bonɓe ɓen, a waɗu ɗum fii ya daɗu. Sa waɗaali ɗum a daɗataa. Ko golle naafigi non. Kono o anndaa nde mo waɗa ɗum. Ko tuma non o daroyi yeeso Allah, o anndini non ko golle naafigi o waɗi ɗum. Mbeɗa ara sowon sina ɗo fenna goɗɗo ko tawata a alaa seede e muɗum, ko ɗum kamɓe kadi ɓe waɗayno. Donc en anndi naafigi naa leñol, naafigi naa kan, naafigi ko jikku mo waɗata tawa a anndaa. Keeferankaaku kadi ko nii woni. Kono no mi waɗiri kun parti un ɗo, mi insista. Ɓe wonɓe hannde ɗo annduɓe ganndal ngal tigi, almaamiiɓe e saykuuɓe e kala ɓen tawɓe hino anndi hannde ɗo CNRD ko waɗi kon no aali. Ɓe naatiino e nder ko ko moni e yewde ɗo ɓe annda. Kamɓe ɓe sikkude fankugol maɓɓe yeeso bonnere nden ko fii no ɓe daɗira. Wallitagol maɓɓe nden bonnere ɗon ɓe sikkude ko no ɓe daɗira, parce que seytaane ara wi'a ɓe, si a waɗaali ɗun ɗo a daɗataa, o faaminana ɓe ko ɗun ɗo dandata ɓe wonkii kin, alors que naa ɗun dandi ɓe wonkii kin, ko Alla dandi ɓe wonkii kin. Ɓe gollitira ɓe hay e argol sabota menen ko ɓe woni e waɗde ɗo, ko ɓe ara ɓe fela ɗun ɗo, ɓe inna naa ɗun ɗo haani, ko golle naafiki ɓe woni e waɗde. Parce que ɓe janngi bindi ɗin, kono ɓe yaali hoore maɓɓe ɓe waɗuɓe ɓe nder ɗon. Ɗun ɗo mi waɗu tun o parenthèse ɗo, mi yalta e makko, mi ara mi continue yewtere nden no mi wiiri non. Ɗo non yo yaw ɗo tawo. E ko honɗun feƴƴi e nder yontere nden? Mi faala heɗintinde on ɗo audio mo mi hawri e muɗum ka réseaux sociaux, goɗɗo addanimmi ɗo, si mi waawi de yiitude mo ɗo rapidement. Oui, mi waaway mo yiitude ɗo. Si mi ara non e liberugol ngol neene Fretibu. Ko ɗum mi woni e yaltinirde heɗitoɗon nde yewtere ɗo. Miɗo anndi o yiɗataa ko e omo moni addude ɗo heɗitoɗon mo, kono heɗitee tun. Ɗiɗo mari mbuuɗi o Madina. Mbuuɗi maɓɓe ɗin ko waɗirde Orange Money. Kala mbuuɗi maɓɓe ɗin ko waɗirde business. Woɓɓe ko défisman ɓe. Woɓɓe ko yeeyooɓe, ko si ɓe yeeyi. Jentitee ɗo. Itte hunduko mon e commerçant ɓe ɓe. On annditi to wonɗo, mi wolta innde makko nden ɗo, on annditay. Ɗo waawi waɗde kadi innde makko ka commentaire ji ɗo. Mi waɗana mo o publicité ɗo gratuite. Jentitee tun ko woni e yewde ɗo kon. No ɗo détail on kun o wowlata kun tawata ko min ati arde yewta on kun ɗo. Si aren non e alhaali maɓɓe kamɓe njulaaɓe ɓen hannde ɗo. Ɓen no jokki business mum. Hikka Moyenne Guinée ɗo ko commerçant ɓe ɓen finance. Menen yawɓe Moyenne Guinée ɓe waɗoy campagne. Ɗo nani, so nanaali mi yiltito. Hikka Moyenne Guinée ko commerçant ɓe ɓen finance menen yawɓe ɓen waɗi campagne Moyenne Guinée ɗo. Jentitee kañum kadi so nanaali moƴƴa. Défisman ɓe. Woɓɓe ko yeeyooɓe, ko si ɓe yeeyi, itte hunduko mon e commerçant ɓe ɓe. Ɓen no jokki business mum. Hikka Moyenne Guinée ɗo ko commerçant ɓe ɓen finance menen yawɓe Moyenne Guinée ɓe. On nani no meyri ɗon taw? Ko wi président on o faalno wiide o annditi, ɗum ɗon haanaa ka wowleede. Meɗen yeeta wota men wowlu ɗum ɗon. Jentitee tun, le diable se trouve dans les détails. Accee tun mi yiltitoo ɗo seeɗa ni, miɗo anndi non. Ɓe sanctionnay mo fii o sortie makko mo o waɗi ɗo. Ko ɗum waɗi si mi waɗiri. Hadde ɗo ɓe mari hawreeji nder ton hakkundeeji maɓɓe. Jentitee moƴƴa o live mum ne wolde. Min ni on, mi salaaki goy mi fenataa. Kono si mi fenu haray mi fenna. Ko information mum jonna haray mi addi. Mi wi'a on ko mi wowlta kon toujours ko goonga. Mi faljay min kadi no anndirɗon non en fop en faljay. Ko politique kadi wonaa ɗo. D'accord? Kono jentitee tun e ɗi mi hawritata ɗin e muɗum watta no yila e ɗin ɗon. Again, encore une fois, jentitee yewtere nde woni e waɗde ɗo ndin kun parti on ɗo tun kun woni e wolde ɗo kun. Si mi ara non e but on kon ɗum mi waɗi si min ni on heɗito ko ko woni e yewde. Ko défisman ɓe. Woɓɓe ko yeeyooɓe, ko si ɓe yeeyi, itte hunduko mon e commerçant ɓe ɓe. Ɓen no jokki business mum. Hikka Moyenne Guinée ɗo ko commerçant ɓe ɓen finance menen. Ko o wonno wiide président Mamadi Doumbouya. Ko ɗum o faalno wiide. O annditi, o wata wowlde kan ɗon, parce que so wowli kan ɗon, ɓe tappay mo ka kolli. O wi'i menen yawnooɓe ɓen. Fewndo non kam mi yeetino on ɗo, mi inni ɓe faaminande on ɓe mari kaalisi. Min ni ko ɗum ɓe woni on e trompirde. Si min ari min waɗi live min inni mbuuɗi alaa. Yimɓe ara ka commentaire ji inna mbuuɗi alaa kono cuuɗi no okkitireede. Mbuuɗi alaa kono otooje no okkitireede. Mbuuɗi alaa kono ɓe yaade ɓe waɗa ngo paaya maɓɓe ɗo fof. Mi expliquani on min ni. Ñande ko ko woni e waɗde ɗo yaltiti yiwɗon on taway ko pootiiji wiidiiji CNRD saadi. Premier élément mo mi faalaa yon jentito moƴƴa e yewtere nde moni on e jonnude nden ɗo. Senditon nde non moƴƴa nde hewta jamaa on. Faamon ko honno politique CNRD woni e faaminirde on menen ko e fenaande men woni kamɓe woni goonga. Mi yeetinoke on ɗo non, miɗo yiɗi haa on ngon cippiro ɗon, miɗo on teere moƴƴa non. Ngin geemi ngi ɓe woni e waɗde ɗum, ko ngin mi faalano e ɓe aru e muɗum. Parce que hannde kadi ɓe waɗay golle maɓɓe ɗen fennugol men ɗo e ɓe waɗu golle maɓɓe ɗen. Menen non, on n'a pas de bilan. Min Tola, je n'ai aucun bilan à présenter. Hitaande lannataa ɗo, mi ara mi inna ko ɗum ɗo mi waɗi e nder hitaande. Je n'ai pas ce bilan. Hay si o woni négatif, je n'ai rien à foutre, je n'ai rien à perdre, mi alaa fus. Un. Mi alaa fonctionnaire jo wonɗo Lagine fewndo mo mi woni e yoɓude. Donc, si mi arii ɗo mi wowli fenaande hitaande nden haa nde lanni, ɗum sonjoytaa lan fus, parce que goɗɗo aroytaa nanngan mi salnu doloke on inna a fenii, a yoɓaali lan. Mi alaa on. Mi alaa on chantier ton mo tawata miɗo hippi gollooɓe mum. Absolument rien. Je n'ai rien à perdre. Kamɓe non bimbi weetuɗo wo, hiɓe mari fonctionnaire jo yoɓeteeɗo. Lewru maayo ndo wo, ɓe mari fonctionnaire, ɓe mari ɗate, ɓe mari ñamaande, ɗii ɗoo fop hiɓe mari ɗi. Donc, yo ɓe aro e on terrain ɗo wi'ugol men waɗiray ittere mone, men okkitiray otooje, men okkitiray cuuɗi, ko ɓoggol ngol ɓe woni e ŋeerinde ka daande maɓɓe. Et ça, ko du'aaji ɗi waɗɗen ɗin waɗi ɗum, parce que taw yeggito du'a mo wannoɗen on, ko du'a mo Annabi Ibrahima waɗuno on, e on mo du'a mo Annabi Muusa waɗuno, e on du'a mo Annabi Nuhu waɗuno. Du'a Annabi Muusa on nun ko honɗum? Ko Alla sattinɓe ɓerɗe ɗen hara ɓe yi'ataa goonga on, jattitaa ɓe mbuuɗi ɗi ɓe woni e jogude ɗin si halkaaɓe. Annabi Nuhu kañum kadi pareil. Ɓay o yii, o tawi hannde kadi ɓe alaa gomɗinde, o waɗi on du'a. Ça me fait plus de 3 mois, himɓe ɗo e nden finde wootere nden ɗo, miɗo anndi onon kadi ɗon tawti en e nden finde ɗon. Hollugol on non nde jaabike, hinde jaabaade kañum kadi, CNRD continue e ɗo e dartagol men, darto en faamina wondema fus alaa, fus ɓe alaa tampere. Ils vont très bien et tout va très bien, haa ñande non bateau wi ngi waɗoy bus ka nde wootere. CNRD ko woni e waɗde ɗo, ko meɗen marno goreejo, o perduno. O heɓi kaalisi, o perdi. O décidi non, anndotaa ko o perdi. Si min ni non goreejo, na wonde may ko men goree ka duuɓi, ko heccuɗo men few. O heɓi law mbuuɗi vurr, kono tawi ko menen seminidata. Men fop men nodda mo ɗon grandjo amen on, kono hara na grand wi'ugol ngol grand, parce que ko menen fop jindidata. O décidi non o maintena e train de vie makko on. Mo joginoo otowal ngal o jindidata e muɗum. Tuma yiɗaa mo wo carburant on hino lannir mo, jooni mo accitiɗaa porte ɗen, jooni mo yeggitiɗe, e jooni ɗo mbari nge kan. Mi jaka, mi yaltii ɗo, mi acci porte an ɗen jaka nder suudu ɗon, carburant on ɗumannike ɗo, jooni ɗo haa mi yaha mi hewtoya ka suudu. Ko ni o waɗiri o ñawlo, yaa ñande goo non goɗɗo ara nanngoy mo otowal ngal tikka ngal darii ka yaasi ɗon. Ko ɗum CNRD woni e waɗde ɗo. Mi lannototaako histoire on kono lannirno no, mi lannirno no kaaniri moƴƴa non. C'est la même chose CNRD woni e waɗde ɗo. Faaminangol jamaa on que tout va très bien et que il faut aller. Jooni non ko ɗo mi fuɗɗori yewtere nden, mi addana en ɗo non discours maɓɓe mo ɓe waɗi on gaanin ɗo, mo tawata ɓe neeɓino yeddugol ɗum. Jentitoɗon non entre les lignes ko ɓe wowli ɗo kon ka ɓe salino reconnaissugol e ko honno ɗo ɓe reconnaissiri à demi-mot. Allons. Nous n'avons pas de crise de liquidité en Guinée. Nous avons une crise de billets. Nous n'avons pas de crise de liquidité en Guinée. Nous n'avons que des crises de billets. Kono ɗum ɗo firi, men alaa problème mbuuɗi. Kono men alaa kaaki ɗin, kaaki ɗin alaa. Mi fillito wonande ɓe nanaali ɓen français moƴƴa. Men ɓilloraaki mbuuɗi, kono men jogaaki kaaki ɗin. Encore, mi fillito wonande mo nanaali ɓen moƴƴa ko honno ɓe wi'i ɗo. Ɓendina non hoore mooɗon hakkil, jentitoɗon kon ko mi wowli ɗon si hakkil no waawi nangude. E mbari ñawlinɗon mbuuɗi. Ah, mbuuɗi no woodi ɗo, kono mi jogaaki ka mi woni ɗo ni. Miɗo mari mbuuɗi, kono mi jogaaki ka mi woni ɗo. Ok, jooni a mayin ka suudu walloyaa lan ton. Ah, hay si a yehi ka suudu ton, mi wallina. Ah. Mi faala yaa ñawlan, haaju an hino ɗo e mbuuɗi. No woodi miɗo mari, kono mi jogaaki ka mon ɗo. Ko honto jogi ano ka suudu? Si en arii ka suudu ɗon, min ni jooni, ah, mi wallina fewndo ɗo. Ok, mayin jooni ka banque. En hewtii ka banque ton on. Ɓe ka banque inni, wi hiɗa jogii, kono alaa ɗo ni, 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 ni. Haray ko honno woni kon ko wonɗaa yewde ɗon? Ko honno mi waawirta faamude ɗum? Ko ko wonɗaa e reconnaissude ɗo, ko honno mi waawirta faamude ɗum? Ok, na ɗo tun haaɗi. Jooni non jentitoɗen programme mo ɓe jogii on. Fii yo mi hollu on ɗo goɗɗum, yi'on non bonki maɓɓe ki, yi'on non yaakeere nden hinde fatirde ka ley, kono eno surtirde ka dow. Jentite. Aujourd'hui, quelqu'un qui est bancarisé, quelqu'un qui opère dans Jentite taw no woni e me'irde non, jentite no woni e yewtirde non, ko yo suɓu no yewtirta non. Portooɓe ɓen ɓe inni, wo ce qui se conçoit bien s'annoncent facilement. Et les mots pour le dire arrivent aisément. Mi sikki dey ko non phrase o woniri. Ce qui se conçoit bien s'annonce aisément. Et les mots pour s'annonce, mi yeggiti ko no phrase on, en tout cas, c'est quelque chose comme, wo kon ko tawata kon hino weli faamude, ariray no newori. Yaltingol ɗun ɗon non kañun kadi, konnguɗi ɗin ɗi ariray kañun kadi no weliri fii, mettataa fii. Sa yii goɗɗo me'ii tun yewtugol goɗɗun, tawi wii ko maa o ɗaɓɓitoo, ko maa o ŋaaɲoo, ko maa o ndaara nano e ɲaamo, ko maa o suɓoo, ko honno o foofirta, ko honno o yaltinirta yewtere nden, seke naa e goonga woni. No woodi psychologue ɓe wi'uɓe ɓen, me'ooɓe ɓen, ko ɓay ɓe hunjaaki ko ɓe woni e wowlude kon. O wattanii la me'oowo si yimay, o me'ataa nde mo yima, parce que o miijiti yewtere nden, mo anndi chanson on, o adday mo tawa o me'ataa. Abubakar Demba, o yimoowo ɗoo, ɓe inni hari ko me'oowo. Kono o morceauji makko ɗi o watta ɗin fop, o yi'ataa mo me'a e majji. Meɗen mari goreeɓe non hari ko me'ooɓe, ɓay ɓe ari leyɗe Porto, ɓe yehii ka centre ji, ɓe jannaama ko honno me'oowo warata, hannde kadi me'ugol ngol iwi e maɓɓe. Alla hinno o jiwo wonnooɗo yewteede ɗoo fii e muuɗum Gaaji, omo ɓe innayno Salima Gaaji, hari o me'ayno ka wonnoo paykun. O yehi, ɓe formi mo, ɓe yeeti mo ko honno warrete, me'ugol ngol iwi. Donc, jentitee non oo ɗoo no woni e yewtude, mi fuɗɗitoo ka woni e expliquude ɗon, mo yehi ka banque, par exemple, mo defandude, convainca journaliste ɓe lanndiiɓe mo ɓen fii ɗii mbuuɗi. Mo wowlude non fii mo yehi ka banque, wondema haray mbuuɗi makko ɗin toujours no ka banque. Jentitee moƴƴa kun partie on ɗoo. Une crise de billets. Aujourd'hui, quelqu'un qui est bancarisé, quelqu'un qui opère dans tout ce qui est dématérialisé, il n'a pas de problème. Le problème est que nous avons une trop grande utilisation de cash. Et que, Voilà. Que une trop grande O inni wo, seedee ko woni e wowlude kon, wo marɗo hannde ɗoo compte, o alaa problème. Jentitee dey ko wowli kon. Wo marɗo hannde ɗoo, wo quelqu'un qui est bancarisé, ko ɗum woni taw ɗon hinaa ka suudu o woni e marde mbuuɗi. Mo mari compte bancaire, wo ɗoo alaa problème. Jooni non waɗen ɗoo pause, ka o yewti ɗum ɗoo, ɗoo en continue yewtere makko nden, ɗoo en ar non e programme makko on. Aren non jooni e yimɓe tawɓe ɓen hiɓe mari banqueji. Hiɓe yaade fii hettugol mbuuɗi maɓɓe ɗin, ko honɗum ɓee ɗoo woni en e wi'ude par rapport e on crise ɗon? Docteur Mourou Doré, fonctionnaire à la retraite, est présent depuis ce matin dans une banque de la place pour retirer sa pension mensuelle. Fii droit d'auteur on ko mi obligé wowlorgol pendant que ɓe yewtorde. Il n'a pu obtenir que 2 millions, fii diliyugol un peu son on. Selon lui, ce plafonnement serait lié à un manque de cash dans les caisses de la banque. Présentement, il y a Voilà. Ko woni e yewde ɗo, ko o wi'eteeɗo ɗo Doore, o yewtay ɗo jooni, woni o ari ka banque fii hettugol salaire makko, mbuuɗi ɗi o jeyi ɗin dey. Banque on inni mo waawataa mo yoɓude few. Journaliste on no wi'i ɗo, wondema problème on ko problème manque de liquidité. Ono yewtuɗo nanen ɗa wo ko woni gouverneur on. O wi'i marɗo compte hannde ɗo alaa problème. Ɗo non jooni mi ronku faamude ko hombo woni faamaali yewtere nden maa ko hombo woni alaa wolde goonga. No waawi wonde ko mi woni faamaali goy. Kono ko o wi'i ɗo ko wondema problème, y a pas un problème, ko problème de billet woodi, na problème de liquidité. En d'autres termes, mbuuɗi yimɓe ɓen yahaali hay nokku. Ko woni ɗi yi'otaako, hiɗi ɗon non ɗi waali ɗon. O wi'i seede on non, on wonɗo ka banque tawɗo hino waɗi mbuuɗi mun ɗin ka nder banque ton, mbuuɗi ɗin no nder ton, o alaa problème. Ce qui est vrai. Si hannde ɗo a consulti solde maaɗa on ka banque, an o tawɗo ko a millionnaire jo, toujours ko a millionnaire jo, tawɗo on ko a milliardaire jo, toujours ko a milliardaire jo. Mais attention. Ko jogagol peƴa, ŋaaɲora wombo. Jentite moƴƴa o alerte mo mi woni on e waɗande ɗo. Mi freina ɗo, mi ƴetta hendu moƴƴa, mi ƴetta élan, mi yeeto on ko fokkiti kon. Parce que hiɗon e nder kamiyowal, baas on hino haɓɓa, CNRD no fankani on ɗon, no suuɗi on ɗon, no faamini on, tout va très bien. Wallahi, leydi meɗen ndi yehi faillite. Wallahi, Lagine yehi faillite. Wallahi, mi huɗito kañum kadi tammun. Lagine yehi faillite. Faalaaɗo non anndude moƴƴa leydi yawdi fayit, ko honno wonata suite mayri on e ko honno wonata alaari mayri, yehee ndaaron ɗo ko honno Grèce, ko honno wonirnoo. Il a fallu yo Union européenne on mobilise, wallito Grèce no ɓe waawa immitorde. Ɓe gaynaali yaltude han jooni e problème on. Lagine non alaa hannde ɗo wallitotooɗo ɓe. Déjà taw franc guinéen on ko Lagine tun woni. Mi waɗa ɗo non kadi pause ngo. Mi anndina en mbuuɗi ɗi Lagine. Ɗi naɓaaka Sénégal, ɗi naɓaaka Côte d'Ivoire, ɗi naɓaaka Libéria, sifa no tawirta non CFA wonɗo on Sénégal, no waawi ƴetteede naɓe Mali, wonɗo on Mali no ƴettee naɓe Sénégal, vice versa, jinda ka sous-région ɗon, parce que ɓee ɗo ko mbuuɗi CFA-ji gooti ɗi woni e gollirde. Sabu ɗun ɗon ɓurɗo marde activité wo no waawi absorbude mbuuɗi ɗin, no waawi pooɗude ɗi ɓama ɗi senngo muuɗum. C'est pas le cas du franc guinéen. Franc guinéen on waawataa ñaameede sinaa Lagine ɗon. Hiɗi nder ɗon, hiɗi ka nder pays ɗon. Ɗun ɗo, kun poosun ɗon no haani ka faamun kun moƴƴa. Si ɗi mutii tun, ko gootel e piiji ɗiɗi. Ɗi alaa ɗon few, maa ɗi mutinaama goɗɗun e nder muuɗum. Wonɗo wo non e mbuuɗun, leydi ndin ndi yehino faillite goy. Lagine yehino bankruptcy. C'est un État failli, c'est un pays failli, jogiɗen hannde ɗo ni ni. Si tawi CNRD suusaali yaltugol wowtana on ɗum en des termes faciles, toolaari ɗo no yeetaade on ɗum ɗo hannde ɗo. Nous sommes le 14 mars 2026. Mare ɗum ɗo moƴƴa, maandito ɗon, kaptiron moƴƴa, onon kaptirooɓe waɗon sera ɗa. No mi wowlirono on non e saa'i, ça fait plus de 2 ans. Dites la vérité, dites la vérité aux Guinéens, dites-leur que vous avez merdé. Miɗo arde hannde kadi, mi artan ɓeyta kadi la même phrase, mi répéta mo. Anndunooɓe on refrain mo mi waɗno on tuma. Ko woni fewndo on tuma, CNRD ndaaruno no ɓokkitira. CNRD yawno hoosoy ko woodi kon fow ka nder bankeji, gollitiri ɗum ɗon en attendant. Ɓernde maɓɓe ɓuttaali ɗon. Ɓe yehi ɓe yanani commerçant ɓe ɓen. Ko ɗum waɗi si mi fuɗɗori yewtere nden ɗo ka audio mo mi heɗintini on ɗo. Wonɗo e communiqué ɓe ko ari ɗon, ari wowli. Inni fii yo men waaw waɗde ko men waɗi ɗo kon ko commerçant ɓe ɓen yoɓi. Ñande mi wowluno min ni pita, par exemple, ko opérateur économique ɓe entre transporteur ɓe e commerçant ɓe yana e muɗum fii wernugol arɓe ɓen e fii waɗugol kala ko waɗi ɗon. O ñande mi wowluno ɗum, goɗɗo contactanno kotiraawa wonɗo pita ton. Mi wowlataa ɗo innde makko, mais il se reconnaîtra ici. O innita mi defuɓe problème, parce que on sortie mo mi waɗi ɗon, si mi waɗi ɓe sikkay jooni ko kamɓe woni lan jonnude on information. Ɓe inni yo mi watta yila e ɗum ɗon. Ɓe inni si miɗo wolde fii mum, wata mi spécifie, min na ko pita. Yo mi wi'u préfecture ji luttuɗi, mi wowlataa innde makko ɗo, o contactanno. O inni si mi wowli ɗum, ɓe innay ko kamɓe woni e furñitude ko honno ɓe woniri ton. Gibi nden ñande mi fanki fii mum. Hannde non miɗo arde mi yewta ɗum ɗo encore une fois, fii argol kañum kadi enfoncer le clou. Hakkudan e Alla jamaa Lagine, ko tambiti CNRD les 2 dernières années ko ɓe julaaɓe ɗo. Mi itta non pause on ko mi ara non mi attaque ɓe kamɓe kadi ɗo mi wola fii maɓɓe on. Hannde ɗo nani yeltere hino jindude no wi'eede wondema ɓe yananay Madina, ɓe yananay Madina. Yo Madina ɓe wattani la, wattani la de, ɓe aranay on, ɓe aranay on. Jentite moƴƴa ko moni e wolde ɗo ko. Ƴettiron no faalira ɗon ko moni e wolde ɗo ko. Je suis responsable ko moni e wolde ko. Na mi responsable no faamirton non. Ko suti hannde julaajo on ɗo, ko ko o ɓoogani hoore makko, o sali e jentitaade. Jentite lan dey to on hawji ko moni e wolde ko, wota on duppu. Wota on duppu few. Sendite moƴƴa nde yewtere nde hewta, noddon kañum kadi julaaɓe ɓen ɓe tawe e o live ɗo. Ɓe nana paa ko mi woni e wolde ɗo kon. An o mo Madina, an o mo Matoto, an o mo Kalum, an o njulaajo tout court ka wonɗaa wo. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam ɓe maakayno, "At-tujjar humul fujjar." Woɓɓe inni, riwaayaaji goo ɓe inni, ko honno de hay ɓe addiri ɗum on, ɓe inni wo njulaaɓe ɓen, ko kamɓe woni bonɓe ɓen. Ko Nelaaɗo goy maaki ko moni e yewde ɗo kon, ta aro nanngaa mi yana, a yanan hadiise on. Wo at-tujjar humul fujjar. Ko ɗum ɓe wi'i, ɓe inni njulaaɓe ɓen ko kamɓe woni bonɓe ɓen. Hiɓe fewtude non hari yimɓe Makka on tuma, yimɓe Madina fewta ɓe, yewta ɓe ko ko mi woni e wowlude ɗo kon. Si mi faljii non, yo karmokooɓe am ɓen ar faljitan mi ɗo, wi'a mi faljiino hadiis on no mi addiri mo non. Maa ɗum hadiis on mi addii mo no feewiri, kono hadiis on ko lo'uɗo. Mi salaaki ɗum ɗon. Kono min, ko mi anndi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maakuno, "At-tujjar humul fujjar." Wo njulaaɓe ɓen, ko kamɓe woni bonɓe ɓen. Fii honɗun kamɓe ko ɓe reeni ko intérêt mbuuɗi maɓɓe ɗin, ko honno ɗi daɗirta, no ɗii ɗoo daɗirta, wo no ɗi daɗirta kamɓe hiɓe ɗon. But don't get me wrong. Wota on juge ko moni e wolde ko ngaray ɗon hawji. Ko kendaare wootere naatata, ko nde ɗoo luɓɓinta maayo ngon. Hannde ka sutii on ɗoo, so yii hannde ɗoo ɓe yaltinde ɗii rumeurji ɗoo, ɓe hulɓina on, ɓe inna si on yaltinaali ɗii mbuuɗi, ɓe sensay ɗi, ɓe yahanay on. Ko mboddi ɗi newɗon ndin, fagguɗon ndi haa ndi gayni haarude, ko haa lannirɗon nde ko marɗon kon kayri ndi haarata ko ndin arani on ɗoo. Mi fillitoo. Hannde ɗoo, ko ko woni on e sutaade ɗoo, o pression mo wonɗon nande ɗoo, communicant ɓe no yalta wi'a, mbuuɗi ɗin hiɗon suuɗi ɗi ka nder kankiranji mooɗon. Wondema si ɓe hetta, si ɓe yahanaali on ka maakiti, ɓe imposani on, sifa no nanirɗon communicant jo goo no yalta wowla ɗoo, tukka on hiɗo, ɗoo yon fewtu imminɗo mo on, ko kanko wonɗon e yanande. Encore une fois, mi yeetike on, ella mo wonɗen e waɗde on, nous attaquons les personnes, nous n'attaquons pas le système. On jooɗiiɗo waɗi on live makko, wowli ɗon ma waɗi on vidéo, ko hayre nden non. Na nden hayre, na kanko feri hoore makko. Ko goɗɗo jooɗii nokku goo neli mo inni mo yaltu wowla. Seede on huunde waɗataa mo. O yi'ay ɗoo fus kon ko yalti o wowluɗon kon fop. E yii ka hakke on immi sanctionné ɓe journaliste ɓe yawnooɓe Libéria ka frontière waɗi live ɓe sanctionné ɓen non. Kono oo ɗoo ko waɗɗo kon o sanctionnetaake. Si min ko Lagine mi jooɗino hannde ɗoo, mi waɗino live mo mi waɗi ɗoo. Mi gaynayno live on tun, ɓe ara ɓe nanga mi, ɓe inna min miɗo waɗi live ka mi woni incitude à la violence, ko ɗum ɓe wi'ayno. Ɓe inna miɗo attaque communauté, ko ɗum ɓe wowlayno. Kono oo ɗoo, o waɗi ko waɗi ɗon kon mo ka jananiri, o immoto hawta Lagine ɗon, jawwalo tallo huunde waɗata. On wowluɗo ɗum o fewtitino premier des ministres maɓɓe on, Bah Oury. L'homme de Kenya, o yenni mo fewndo ka fokkitano ka élection ji, ka mi yeetino min si ɓe reconduisi mo, ɓe waɗi mo directeur de campagne, min ni ko kanko woni ko négocie juuɗe njulaaɓe ɓen. Ko ɗum waɗi si ɓe reconduisi mo, na giggol makko waɗi si ɓe reconduisi mo. Ɗum kañum kadi vidéo ji ɗin no existe ɗo, wonaali taw lebbi tati, duuɓi tati, ko lebbi tati waɗi gibi mi wowli kon ko mi wowli ɗon ko. O suka mo mi heɗintini on ɗo ari confirmi ko mi wowli ɗo kon. Miɗo anndi non o miijataano ko ko yalti o wowli ɗo, hannde wonayno ɗo sujet live mo mi arayno ɗo, mi holla min na ko ɗum ɗo wonno mi o wowlande o. Si tola no arde yewto on, mi salaaki añeelan min. C'est votre droit. Kono jentite ko mo woni e wowlude kon. Si tawii ko goonga wi'uɗon, hiɗon cippirande goonga on, hiɗon cippirde contre goonga on. C'est-à-dire, hiɗon dartaade on dartiiɗo goonga on, hiɗon dartanaade goonga on, heɗitee ko mo woni e wowlude kon. Si on faalaa tan on yiɗan, c'est pas un problème. Si mi artii ɗon e ɓee njulaaɓe ɗoo, fewndo men wonnoo ɓe wiide wota on fanku ko ɓe woni on e waɗde ɗoo kon, sabu ɓe haarataa, ɓe gollitiray on haa ñande lanni ko jogiɗon kon. Ɓe ara kadi ɓe nangira on gooto gooto no Seeku wonnoo waɗde, goɗɗo nden ñande hoolotanoo ko ko mo wonnoo wolde ko ma sikkay ko e sama kala mi wonnoo. Hannde ɗoo arii ɗon ka mi wonnoo e wiide ɗoo. Ɓe immotaako ɗoo ɓe sanctiona, ɓe inna njulaaɓe ɓen na kamɓe woni responsable, wota gooto wowlu on débat. Ɓe yaltaali ɗoo ɓe wowli ɗum few. On yii ɗoo on jindini ɗoo ka jiwo yalti wi'i, hino yaade ka Orange Money wi'a si o wi'aali jaaraama o heɓataa mbuuɗi. On jiwo o nanngaaka ɗoo. En yii ɗoo jiwoy ka nanngaa réseaux sociaux fii koye wowli ko koye wowli kon. Fii woɓɓe hino piika pii. Kono o jiwo ɗoo ɗaɓɓitaaka wi'a kon ko o wowli ɗon. Ko débat tawɗo on ko attisoowo la haine contre une communauté. O jiwo ɗoo nanngaaka. Ɓe yaltaali, ɓe waɗi conférence de presse, ɓe précise e makko wondema ça n'a rien à voir, o problème wonɗo ɗo ko problème tawɗo ko général, minen tigi meɗen mari le même problème. Ɓe yaltaali ɓe waɗi ɗum ɗo. Parce que ko situation mo ɓe orchestre, mo ɓe yiɗi yo yaw ɗon. Ko ɓe yiɗi ko hulɓingol on. Ɓe waɗa pression on e hoore mooɗon, hulon, ƴetton mbuuɗi ɗin jonnon ɓe. So on jonnii ɓe ɗin kañum kadi ɓe haarataa, fanni manti problème on réglaaka, fanni manti ɓe waɗaali on baasuɓe, ɓe darrotaako. Ko mi woni non insistirde kum parti un ɗo. Naa fii wi'ugol hannde ɗo Alla batti solo on hetti ko hettuɗon ko, ko waɗɗon, ko ɗuma ko waɗɗon kon, ko ko remuɗon. Naa ɗum mi woni arde, ko ɗum si ɓinni taw on hawju. Ko fii yo yi'u faamon, naa kamɓe woni yiɓɓe mooɗon ɓen. Naa men woni ayɓe mooɗon ɓen. Nde an o transporteur jo sikka ko mo woni e waɗde ɗo kon min toola ko parce que mi alaa oto walla e gooto wonɗo dogi Lagine, a falji, miɗo mari citerne je wonɗe dogude Lagine. Ɗen citerne je wonɗe dogude Lagine ton, hiɗe waɗde on activité taw o no wallitaade lan ɗo min ka cippiro ɗo. Wota goɗɗo non ar ka commentaire ɗo wi'a hannde kadi aya jooni sonjaama ɓe gera jooni haa ɓe annda, ɓe anndataa wonde hiɗe dogude non nder ton. Miɗo mari ɗen otooje wonɗe e dogude Lagine ton. Donc ko woni e waɗde Lagine ko min kadi memay lan. Si a sikki, ça ne me concerne pas, memay lan min kañum kadi. Un. Deuxièmement, si a sikki an o njulaajo ɗo wondema ko mo woni e waɗde ɗo ko wi'ugol ma ta jonnuɓe e mbuuɗi, darnuɗe activité ji ɗo, si a sikki ko ɓay min mi alaa marchandise wonɗo e nder magasin fewndo ɗo, an hiɗa mari marchandise périmoowo, a sikki ko contre ma hannde ɗo, a fuɗɗike yiide ƴiwonde nden. Mi fuɗɗorno wi'ugol en e nder hitaande nden lebbi no woodi tawooji ɗin ɗi wonay gootun. Awa annde kañum kadi CNRD ko woni e waɗde ɗo kon ko ɗum ɗo Seeku Tuure waɗuno. Ko ngol jurol ngo Seeku Tuure rewno e muuɗum waɗi tawi sa yeeyay paɗal, ko ya addu jonna on tigi ñaamal ngal, wi'a mo yo habbo nanal ngal no aroyde. Après, fanni manti on araali ɓilli ɗon haa hewti ɗon ɗon CNRD frenata. Fewndo Seeku Tuure maayayno pita. Hari kala inneteeɗo njulaajo kummaluujo pita hino wenndaa ko waretenooɓe. Mi fillitoo sa nanaali moƴƴa ko mi wowli ɗoo kon. Njula e wi'ugol wallitike leydi ndi wota ndi daro, laamu Seeku. Eti yimɓe ɓen hara ɓe weelaaka, soodoya marchandise, foora mo adda, gera gereteeɗen fof hara yimɓe ɓe weelaaka. Fewndo ka Seeku Tuure maayayno hari mo winndi kala wi'eteeɗo njulaajo tawnooɗo hino e nder préfecture. Mo tawata addaali ɗin mbuuɗi ɗi ɓe hatonjini, wonii ɓen dartiiɓe ɓe ɓee ɗoo hari ko waretenooɓe. Ko on tuma Alla holli mo, na woni lanɗo on, ko min woni lanɗo on, on tuma Alla wari mo. Onon ɗoo kañum kadi, si on sikki on ɓonday ɗoo, fanni manti Seeku, CNRD ɗoo waɗaali on ɓilliiɓe, wari kala ɓen dartiiɓe ɗoo, ɓe darotaako projet maɓɓe on. Jooni non, ko an anndi no ƴettitirta ko mi wowli ɗoo kon fof, he? Min mi jonniima information on, mi waɗiima sookeeje maaɗa. Si an on julaajo import export ɗoo, a sikki CNRD no yiɗu ma, CNRD ko ko jogiɗaa kon hatonjini mo. Wallahi, CNRD yiɗaa on onon ɓe julaaɓe ittuɓe ɗoo wallitiiɓe. Miɗo anndi non on hulɓina. Parce que woɓɓe mooɗon ɓe yehii ɓe yi'ii ka registre UFDG. Ɓe anndi woɓɓe mooɗon hino finansayno UFDG, kono na UFDG tun finansayno ɗum. Ko ɗoo kañum kadi at-tujjar humul fujjar on kañum kadi, ko ɗoo kañum kadi ari tabiti. Parce que si on versino non 2 millions ka UFDG, compte UFDG, o yahayno tawon kañum kadi RPG, versanon ɓe kamɓe kadi 1 million, yewon kañum kadi ka impôt, yoɓoyon kadi 1 million. Donc jonnon ɓe 2 millions. C'est-à-dire, la ila haula'i wala ila haula'i. On tawaaka hay e nokku e muɗum, hiɗon hakkunde ɗon. Wowlete tun inne, njulaajo alaa parti politique, njulaajo alaa couleur politique. Menen ko mi woni e waɗirde ɗum ɗoo ko fii no marchandise amen on naatira. Awa ko ɗon kañum kadi CNRD waɗata on. Encore une fois, no mi wiiri non, jentito ko mon ma wolande kon an o musiɗɗo. Wota mono ko mi on ma wolande kon ko goonga on mi on ma yaltinande. Si o goonga ɗoo goɗɗo a ƴaali ma yeeti ma o goonga, tola no yetaade ma o goonga ɗoo. Ngal naafigiyaagal ngal wonɗaa e waɗde ɗon. On deux poids, deux mesures, Alla sonjete ka aduna ɗoo taw sonjay kadi ka laahara. Sonja mo heɓataa on ka aduna ɗoo, o mo wonɗaa wallitaade ɗoo ko ningiru wonɗaa e wallitaade. Si ɗa faala a unanay mo cobbal honɗun tigi de, sa faala waɗay honɗun tigi de, ndi sakkitoray soppugol ma hoore nde, ndi lancete hoore nde. CNRD ko ɗum wonɗon gollidude e maɓɓe, ko yimɓe jalan, yimɓe seytaane, yimɓe ibliisa wonɗon e yiide ɗo. Et je mesure mes mots, ko ñalorma suumayee ni. On gollidataa e ɓe yaha haa ɓe waɗana on ko ɓe haldidi e mooɗon kon. On gollidataa e maɓɓe. Parce que hiɓe anndi pouvoir politique on, si ko ɓe waaw mo maîtrisugol, ko ɓe waaw maîtrisude kañum kadi pouvoir économique on. O non pouvoir économique o waɗuɗo image, waɗi photo puuto hunkun ɗo, ko ɗum ɗo symbolise tigi hannde ɗo ko an woni ɗi mbuuɗi. Sa jaɓii non faamude ɗum ɗo, annda ko an woni doole ɗen. Jogiiɗo pouvoir économique on, ko ɗo jogii ko innetee kon e anglais soft power. O soft power ko tuma arɗa ɗiƴuɗa goɗɗo e nder ɓunuutu, waɗinɗa mo kon ko faalaɗa kon hara on piiraali. Ko ɗum Israël woni e waɗde hannde ɗo ni. O gere mo wonɗon e yiide waɗii ɗo fap, sabu ɗi mbuuɗi ɗi ɓe jogii ɗo, ɓe aray ka Maison Blanche, ɓe waɗina Amérique ko ɓe faala o, ko ɓe faala o, kañum kadi yaltoyta. Allah non kañum kadi waɗoyay ko faala kon, ta hawju ko mo woni e wiide kon, parce que o crise fokkituɗo ɗo. Amérique no anndi no fuɗɗori mo, kono ɓe anndaa no lannirta. Ñande kadi fini weeti wo ko kamɓe lahata. Parce que mi yeetinoke on ndeya ñande. Ɓeya ko e ƴettu pinkawoy to so koyni taw koy koy alaa valeur. Ɓe fero kun ɗa ɓeyɗa ƴetta kaŋŋeeje maɓɓe ɓurɗe hittude ɗen fii yahugol piiroya koy pinkawoy ɗo. Ñande fini weeti wo, ɓe ɓurtay woni ɓoggol ngol ɓurtay woni ŋaɗude ka daande maɓɓe. Mi nani ɗo kadi yimɓe no inna, bon, Iran no préparade yahugol attaque Amérique, Iran watta ɗum. Fii honɗum? Iran ko guerre du jour woni e waɗude. Hiɓe anndi si tawii citoyen ɓe américain ɓe ɓen yo wonu wona solidaire e makko kanko Trump, ko ɓe gero hara ɓe menaçaali leydi makko ndin. C'est-à-dire hara ɓe waɗaali o gere ɗo, so wattanii yila ko kala ko innetee ɗaɗol mbuuɗi ngol ko ngol ɓe woni e memude. Ɓe alaa memude citoyen few. Hannde ɗo non, États-Unis alliéɓe muɗum ɓen no yaltinde discours wi'ugol ngol, Iran hino mari ngin fereteengi, taw ngin ngi, fii ɓe ferike ngi ka ɓe woni ton, ngi hewta e Amérique. Ɓe waɗataa ɗum. Parce que si ɓe waɗii ɗum, ko civilɓe ɓen ɓe memoyta. Si ɓe memi non civilɓe ɓen tun, civilɓe ɓen hannde kadi jonnay légitimité gere on, inna hannde kadi may waɗen gere on. Parce que en anndi jaka ko e memeteeɓe. Hiɓe anndi ɗum, ils sont conscients de ça, ɓe waɗataa. Si on yii kañum kadi ɗo ñande goo e nder information no inne urgent, wondema Iran tappiiɓe ton, annde ko fenaande, ko kamɓe ƴetti tappi. À titre d'exemple, yawɓe tappoy ɓen Chypre, ko Chypre ka ko Grèce. Na fereteeɗe maɓɓe yehi tappoy ton. Ko ko wonɗo yiide ɗo kañum kadi innaama tanker je no memeede ka détroit ton, na kamɓe wonɗe e memude. Ko ɓeeɗa woni e memude ɗon ɗon fii yo ɓen ɗon kañum kadi concerne e nder gere on wi'a, way, ah, ok, ɓay o memi ɓe amen, ɓe menen kadi men tawtay. Sa waawaali faamude ɗum ɗo an o musiɗɗo, a wonay toujours ngal leggal gollirteengal fii yo piiro waɗe. Again, ko parenthèse mi waɗi ɗo, mi arta kañum kadi ka Lagine on. O gere mo wonɗen e waɗidude ɗo e Lagine, fii on faamu mo moƴƴa, on yahay kañum kadi ka plan international yi'on. O gere usure mo wonɗen e waddude e maɓɓe ɗo ni, ko enen jogii capacité on, en ɗeɗɗino ɓe haa ɓe jiccike ka leydi. Sa anndi hoore ma no tawirta ɓe juif ɓe ɗo anndi valeur muɗum on, ko kamɓe hannde ɗo décidata ko hombo laamoto, ko homɓe follete, anndu Lagine kañum kadi ko an woni o juif jo. A une différence. Mi eɓɓiniraama e maɓɓe fii ko ɓe woni e waɗde kon, mi eɓɓindirte e maɓɓe woni fii no ɓe woni e waɗirde non. Si a waawii faamude jogiiɗo ɗii mbuuɗi ɗoo, ko o deesidata no leydi yaarata, a faamii ɗum, a anndii no ɓee ɗoo leydi maɓɓe ndin, c'est même pas superficie maɓɓe kun, ay mo mandoni haray ɓe alaa e superficie. Ɓe alaa no ɓe existaano few. Mi waɗa ɗoo non parenthèse goo, kañum kadi mi anndina. Ɓee wonɓe piirude hannde ɗoo fii nden nokkuure. Miɗo anndi non woɓɓe yiɗataa ko mone wolde ɗoo kon. Nden nokkuure Palestine nden ɗon, ko nokkuure nde tawata ko Alyahuudinke ɓen jeyi nde, gibi ka Annabi Ibraahiima. Annabi Ibraahiima sennduno ɓeynguure muuɗum nden, ƴetti neeniraawo goo naɓi mo Makka, on ɗon woni kala ko wi'etee neene Aarabu. O acci neeniraawo goo ɗon ka binde suudu Alla hormorteendu ɗon Jérusalem ɗon. On ɗon kañum kadi woni neene kala ko wi'etee Juif. Mais attention, nden senndoore nde Annabi Ibraahiima waɗunoo ɗon, ɓen tawnooɓe ko ɓen jibinanɓe ɓen ɗon on, ko ɓen woni ɓe Palestiniyen ɓe ɓe wonɗaa yiide ɗoo hannde e nannduɓe e maɓɓe. Ɓee ɓe wonɗon e yiide no waɗa oo gere ɗoo hannde no lannditoo nden nokkuure ɗon ko iwruɓe Europe. Tawnooɓe ko entre Hongrois ɓe, hakkunde ɓen tawɓe ko Caucasien ɓe en fait, fii on faamu moƴƴa. Hinaa ɓe woni tigi, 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 ɓen tawɓe ɓen ko ndin leydi woni ko waɗanaaɓe kamɓe. On précision ɗon, buy alaa mo wowlude fii muɗum, mais ça c'est une vérité mo tawata welataa de part et d'autre. Aarabuujo on ko senngo Saudi kanko o haani wonirde. Jeyɓe ɓen senngo Palestine on ɗon ko juif ɓe ɓen. Yiɗataa on, welataa woɓɓe ko mo woni e wolde ɗoo ko. Kono ɓen juif ɓe wonɓe ɗon, ko ɓen wona raɗeede hannde ɗoo ni no wowla ɗon Aarabu no raɗeede ka leydi maɓɓe, ɓe tawata hino wi'i ko iwdi ndin woni ɗon, ko ɓe woni arde ɗoo yaltina ɓen wonɓe ko ɗon. C'est complexe, on waawa faamude ɗum. Ɓen wonɓe waɗde on gere bonna ɗoo hannde, ko ɓen woni tawnooɓe ɓen yaltinanooma ɗoo, yehino kañum suɓoyike nokku goo. Ɓen ɓe tawata sofay tun ɓe yaha nokku goo, ɓe yiɗaa nden nokkuure, ko ɓen woni artude hannde ɗoo ina hetta e nokkuure nden. Kun parti un ɗoo, sa waawaali faamude kun, kamɓe tigi kufunoy koy, hiɓe anndi o goonga ɗoo. Seedee muɗum, sa wowlii ɓe innete kamɓe, leñol maɓɓe ngol e diina maɓɓe kan no jogondiri. Kono si a lanndike ɓe ko ɓe wi'ata ma goɗɗo goo waɗataa diina ka nder nokkuure ɗon mo tawata hinaa diina maɓɓe kan. Ko ɗum waɗi si wonde ɓe yanana chrétien ɓe ɓe, wonde na ɓe yanana musulman ɓe ɓe. Alors que ndo nden nokkuure ɗon hino anndini nden juulirde ɗon ko fii ɗin diinaaji ɗon tati non nden woniri fii mo. Si ɓinni non diinaaji ɗin tati ne, don't get me wrong. Fewndo Annabi Ibrahima, ɓay Annabi Ibrahima feƴƴi, o waɗuno flambeau on, o jonni on hikkoyo ɗon, o inni ko on ɗon kañum kadi jokkoto. Toujours ko Islam on continue. Fewndo Annabi Ibrahima, nden nokkuure ɗon woni nden juulirde hormorteende. Fewndo Annabi Isa, nden kañum kadi woni nden nokkuure hormorteende. Fewndo Annabi Sulaymana, fewndo Annabi Dawuda, nden woni fahin nden nokkuure hormorteende. Fewndo Nelaaɗo kañum kadi, fewndo fuɗɗen juulde pet ko ɗon fewtayno ɗen. Donc ɓee ɗoo annabaaɓe fof ko wi'a nden nokkuure ɗon hiɗon kafi nde. Faamaa ɗum ɗon moƴƴa. Si a faamii ɗum ɗon, mi arta non e kun précision kun tawata Ɓen tawɓe hino arde hannde ɗo waɗa gere, ko ɓen tawnoo ɓen ɓay gere ɗin mo waɗi ɓe wi'i ɓe faala artude ka leydi maɓɓe. Ɓen no ɓe woni e artirde ɗon non. Hino tawa e maɓɓe tawɓe diinanaaka fes, alaa diina fus, ɓe jokkataa fus, ɓe waɗataa gere. Parce que kamɓe on tigi tigi ɓe waɗataa gere e asewe. Hiɗen anndi ñande Yuusha waɗnoo gere on haa juma on naati, tawi weetay bimbi, wona asewe on ɓe waɗaano gere. Ndaaree non fuɗɗoode o gere ɗo ko jour hombo ɓe lansi mo. Fii yo yi'u moƴƴa anndon hinaa diina kamɓe woni e defandude en tant que tel. Kamɓe tigi ɓe yaltiino e ka diina kan wi'ɓe ko ɓe waɗata kon. Hino anndaa kañun ka nduu lewru suumayee ɗo, gere waɗetaake e mayru. Ɓe anndi kamɓe tagi fii ɗun ɗon o wondema ɓe waɗata, ɓe haanaano waɗugol gere e mayru ɗo, yanana ɓe julɓe ɗo fewndo ka ɓe hoori ɗo. Malgré ça, anyway, ɓe yehi ɓe waɗi ko watte ko. Ɗun ɗo fof ko parenthèse ji tun mi woni e waɗde hollugol on complexité ko woni e waɗude ɗo ko. Sa waawal non faamude ɗun ɗo, a wonay toujours ngal diral gollitirteengal. Bref, arten min jooni e yewtere meɗen nden pendant que live on heɓi ɗo 1 heure 5 minutes. Ɓe waɗi réunion ji ɗiɗi ɗi mi faala yo on anndu fii muɗum. Mi jonnataa détail ji réunion ji ɗin haa anndon ko mbo woni e jonnude lan information encore une fois no mi wiiri non. Réunion civile waɗi, réunion militaire waɗaama. Réunion civile on ko njulaaɓe ɓen fewti e banque ji ɗin. Inna yo ɓe wakkilo ɓe ndaara ko honno ɓe waawirta convaincude ɗi banque ji ɗo, ɗi waawa kalmude épargnant ɓe ɓen, adduɓe ɓen mbuuɗi jonni ɓe, ko honno ɓe waawirta ɓe kalmude. Ko waɗi non ko banque ji ɗi revendique inni, no crise woni e yaarirde ɗo ni, jamaa on ñoññinanike aranay men menen. Hiɗon anndi de na menen waɗi o problème. Ko mbuuɗi yimɓe ɗi men joginoo, ɗi men haanunoo gollitirde fii mbuuɗi maɓɓe, arɗon ƴettuɗon, artiranee men mbuuɗi ɗin. Hiɓe anndi few ko mi wi'unoo on kon, hiɓe mari mbuuɗi fii élection maɓɓe. Ko ɗun nanen si mi inni, Franc Guinée ñaametaake Sarlon, ñaametaake Côte d'Ivoire, ñaametaake Guinée-Bissau, ñaametaake Libéria, ñaametaake Sénégal. Si ɗii ɗi muti, ko gootel e piiji ɗiɗi, ɗi ñaamaama maa ɗi suuɗaama. Ɗi suuɗa non ko hiɗi ka nder leydi ton. Yer heddi ɗin hiɗi suuɗa hiɗi nder ton. Hiɗon jogii une partie, ɓe jogii une partie, ɓe ñaami kadi une partie. Ko ɓe mari ɗi non, ko fii propagande maɓɓe on no hewtira, ɓe waawa rewde ɗon ɓe feƴƴa. Ko ɗun waɗi si ɓe ɓodiri. Ko ɓe mariri ɗi ko fii si tawii ŋaɗii net no ɓe waawa yoɓirde fonctionnaire. Ko ɓe mariri ɗi ko fii no ɓe yaha ɓe waɗira gere. En d'autres termes, ko ɓe mariri ɗi ko fii haaju maɓɓe. Ko mbuuɗi mon non koy. Kono non anndi jooni si jooɗoto ɗon fanko accida ɓe mbuuɗi mooɗon ɗin ɓe yilto ɓe piira on ɗi. Maa ɓe piya on fii majji. Ɗun ɗon ko onon anndi hannde kadi so on jaɓay ɗun. Min non toola mi wi'i, ça ne passera pas, ça ne marchera pas, c'est inacceptable. Mi wawra cette partie-là en français. Concernant cette crise de liquidité, et j'invite ceux qui vont couper les portions de mon live pour que ce que je donnerai là comme message soit accessible à tout le monde. En 2023, il y a eu cette histoire de réquisition d'argent, réquisition des banques. Cette fameuse histoire de 600 millions, si je ne m'abuse, ou 500 millions. À l'époque, le CNRD avait réclamé comme une sorte de rançon à la communauté internationale une facture de 600 millions pour organiser les élections. Et ce fut d'ailleurs leur argument pour ne pas aller aux élections avant la fin du délai de la transition accordé entre la Guinée ou convenu entre la Guinée et la CEDEAO. Quand ils sont allés faire cette réquisition, ils avaient dit que la raison principale, c'était pour attaquer des chantiers, des chantiers de priorité, pour faire des infrastructures. C'était ça l'argument. Mais attention, au même moment, on nous disait qu'il y avait un forum à Dubaï où on allait pour mobiliser 7 milliards. 7 milliards, c'est combien en termes de dollars ? C'est beaucoup d'argent. Mais au même moment qu'on disait qu'on partait pour mobiliser des financements de 7 milliards, le CNRD est allé cueillir tout ce qui est argent dans les banques. Ils sont allés ramasser des fonds qu'on appelle des réserves obligataires, certains disent obligatoires, je ne sais pas quelle est l'expression, je ne suis pas un économiste, un spécialiste, mais toujours est-il qu'on n'a pas besoin d'avoir un doctorat en économie pour comprendre que cette réquisition des banques était un moyen de fermer ou de boucher les trous béants ouverts par le CNRD du fait de la corruption qu'il faisait. Pour la petite histoire, ce qui avait fait que les radios ont été fermées, c'est parce que les radios parlaient de trois choses. La première, les radios parlaient de ces passages de contrats de gré à gré, cette surfacturation que le CNRD était en train de faire. Lorsque les médias à l'époque, à l'occurrence le Fim FM, Hadafo et Dioma, lorsqu'ils étaient en train de parler de cela, on avait invité un moine de venir s'expliquer. La rénovation de sa résidence avait coûté un montant très faramineux. Ils avaient banalisé à l'époque, disant que c'était leur droit, que c'était pas quelque chose de grave, ça se passe partout dans le monde. Et donc, ils ont dépassé les budgets, ils sont allés dans des malversations financières qui ne disaient pas leur nom. Mais puisque l'État a des charges, a aussi des devoirs et des obligations, des droits et des devoirs, mais plus des devoirs vis-à-vis de ses partenaires, un trou béant s'est ouvert. Le CNRD, pour combler ce trou et pour aussi rester longtemps dans la transition, pour la prolonger d'une année, ont décidé d'aller faire cette réquisition. Dieu ne dort pas, c'est un adage qu'on dit. Après cette réquisition, il y a eu cette histoire d'incendie que eux aussi, ils ont créée. Parce que jusqu'ici, non seulement le peuple de Guinée n'a pas une explication sur l'origine de l'incendie, il n'y a pas eu de responsabilité qui a été située, mais jusqu'à présent, on ne dit pas où nous sommes situés sur la reconstruction et le dédommagement des victimes. Vous connaissez l'histoire, ce qui s'était passé à l'époque. L'argent qui avait été réquisitionné, qui devait servir à boucher les trous, qu'eux, ils ont prétendu que c'est une façon de venir subvenir à nos besoins, donc attaquer les infrastructures, donc les routes, les hôpitaux, les ambulances et tout. Le CNRD a utilisé une partie de cet argent pour aller ajouter à leur propagande, mais aussi aller acheter des équipements pour mater la population parce qu'ils avaient déjà leur projet, qui était celui de confisquer le pouvoir. Ça, c'était juste une sorte de bref historique que je suis en train de vous faire pour que vous compreniez ce qui s'est passé. Le deuxième sujet qu'attaquaient les médias, c'était de parler de cette éventuelle candidature de Mamadi Doumbouya. Le troisième sujet, c'était ces violations de droits de l'homme, les arrestations arbitraires, les kidnappings, les disparitions forcées. Voilà les trois sujets que ces médias étaient en train de toucher et cela ne plaisait pas au CNRD. Le CNRD ayant décidé d'instaurer une dictature qui ne dit pas son nom et de bafouer les droits de l'homme, ont décidé de fermer ces médias, ce qui a été encore un autre pas vers la confiscation du pouvoir et vers les atteintes de droits de l'homme. Ça, c'est juste l'historique que nous sommes en train de continuer de faire. Nous étions en 2023, 2024 est venu, l'année à laquelle devait s'achever, s'arrêter cette transition, le CNRD ne l'a pas fait. Au contraire, le CNRD a augmenté dans sa répression contre les opposants, contre tout ce qui était voix dissonante, et entre-temps, l'économie de la Guinée était en train de mourir à petit feu. Nous sommes en 2025. Le CNRD n'a toujours pas payé sa dette, a continué dans sa forfaiture, a continué dans son achat de conscience. Le peu d'argent qu'ils ont eu, parce qu'ils ont entre-temps retardé la montre jusqu'à lancer ce projet Simandou, où ils ont encore fait ce lancement à tambour et à trompette et à coups de communication, où ils ont fait croire à tout le monde que tout va bien. Et aujourd'hui, nous sommes là. Première année après le lancement de ce projet, un pays qu'on dit qu'il a le plus grand, le méga projet du monde, il n'y a pas de liquidité. Où est passé l'argent ? Le message qu'il faut donner aux Guinéens, c'est que c'est votre argent. Nous nous rappelons très bien du passage d'un journaliste, même si aujourd'hui il a changé de camp, il est allé du côté du CNRD, Abakar Diallo, qui avait demandé, qui avait posé la question à l'époque, lorsque certains moines étaient venus à leur antenne pour expliquer le bien-fondé du projet et rassurer. Nous nous rappelons très bien de cette question, il avait dit : « Est-ce que vous avez expliqué aux épargnants les conséquences ou les impacts de cette opération que vous dites que c'est une opération normale ? » Ce qui est vrai, c'est une opération, ça se fait dans les pays où quand on a fait des prêts, et là encore, il faut faire une autre pause. C'est que le CNRD a fait d'abord des, comment ça s'appelle ça, des bons de trésor. Ils ont fait aussi tout ce que vous avez, comment ils appellent ça, les opérations où ils font des, j'ai oublié les termes en ce moment-là, les termes m'échappent, mais en tout cas, c'était pour avoir de l'argent auprès de financiers ordinaires comme vous et moi. Ils avaient fait à l'époque des bons de trésor, ou je sais pas comment ça s'appelle, là, je suis en train de perdre un peu les expressions à l'époque, comment ça s'appelait. En tout cas, il y avait un à courte échéance, le deuxième était à plus longue échéance. C'est après avoir épuisé toutes ces options, toutes ces possibilités d'avoir de l'argent que le CNRD a décidé d'aller réquisitionner. Tout cela, c'est pour vous dire combien de fois, depuis combien de temps le CNRD était en train des emprunts obligataires. Voilà, c'est pas ça, mais il y a une autre expression. C'est quand ils avaient vendu le garage gouvernement, ils ont fait une opération qui consistait à vendre, c'est des bons de trésor, c'est ça, ça s'appelle des bons de trésor. Je pense pas si je me suis trompé, mais en tout cas, c'est pour vous dire combien de fois ce trou béant, depuis quand le CNRD était en train de le creuser, depuis quand la plaie était en train d'être entretenue et qu'elle était en train de pourrir. Donc, ne soyez pas étonnés aujourd'hui que nous soyons dans cette situation aujourd'hui. C'est pas un étonnement. Ce qui est étonnant, c'est que vous soyez étonnés de voir que nous sommes dans cette situation aujourd'hui. C'est ce qui est étonnant. Parce qu'on n'a pas besoin d'avoir un doctorat, comme je dis encore une fois, en économie pour savoir que la Guinée allait droit vers le mur et que c'était la banqueroute qui était en train de se dessiner. Et nous sommes déjà maintenant, on est maintenant dans cette banqueroute. De deux choses l'une, que le CNRD reconnaisse qu'ils ont détourné de l'argent et qu'ils assument les conséquences de celui qui a détourné l'argent, ou qu'ils reconnaissent qu'ils ont gardé de l'argent par devers eux pour faire face à leur prochaine mascarade, parce que c'est ce qu'ils ont fait. Curieusement, il y a crise de liquidité jusqu'à ce qu'ils approchent à une échéance. La liquidité sort, on voit de l'argent à flot, où on distribue des maisons, on distribue des voitures, et on donne par-ci, par-là, on déplace. Lorsqu'ils étaient en train de faire leur fameuse campagne, c'était toute l'administration qui déménageait. Ils ont fait des, comment ils ont appelé ça, c'était des immersions, ils ont fait des immersions à Kankan, ils ont fait des immersions à Boké, ils ont fait des immersions à Mamou, un peu partout. Et partout où ils allaient, c'était les frais du contribuable. C'était l'argent des épargnants que vous êtes qu'ils étaient en train d'utiliser. Et nous sommes aujourd'hui en train, nous, de payer les conséquences pendant qu'eux, ils sont en train d'être tout bonnement assis confortablement quelque part à nous raconter du charabia. Vous avez suivi la sortie d'un des leurs qui nous dit qu'il n'y a pas de crise de liquidité, il n'y a que de prise de billets. Il a raison qu'ils ont les billets. Il a raison qu'ils ont fait venir des conteneurs d'argent et il a raison qu'ils projettent encore de faire venir d'autres conteneurs d'argent. Mais c'est la planche à billets. Peuple de Guinée, citoyens et citoyennes de la Guinée, le CNRD veut se foutre de nous encore une fois comme ils ont fait jusqu'ici. Le CNRD veut nous ramener à l'époque ou aux pratiques du premier régime, où on nous disait en attendant l'arrivée du bateau. C'est une chanson, hein. Ce n'est pas du nouveau. Le CNRD est en train de recycler ce que le premier régime, le régime de Sékou, nous a fait. Et ce régime de Sékou, vous savez, il n'y avait qu'une seule radio, il n'y avait qu'une seule télé, il n'y avait qu'un seul parti. Après 67 ans d'indépendance, vous allez accepter que nous retournons dans ça ? Vous allez accepter que quelqu'un aille au marché pour acheter une paire de chaussures et qu'on lui donne une chaussure et qu'on lui dise la deuxième chaussure, il faut attendre après ? C'est à ça que nous nous acheminons. Lorsque Sékou Touré avait dit, avait accusé les commerçants à Kankan, que ce sont ces commerçants qui sont en train d'affamer le peuple de Guinée, ce qu'il appelait les âmes damnées, ce qu'il appelait les satans. Il y a un de leurs conseillers qui s'appelle Madifing Diané. Il y a une sortie de lui que nous allons peut-être rechercher et vous mettre là. Là où il expliquait que le complot peul consistait à affamer le peuple de Guinée, comme si ces Peuls ne faisaient pas partie de ces Guinéens qu'on affamait aussi. C'est cette même pratique qui est en train de revenir. Donc, ne vous faites pas divertir. Ne vous faites pas détourner du vrai problème. Le vrai problème, c'est la junte qui doit l'endosser. Mais on va vous faire croire que ce sont les commerçants de Madina qui ont bunkérisé l'argent. Oui, nous avons demandé aux citoyens d'aller récupérer leur argent. Parce que si vous ne récupérez pas votre argent, le CNRD le récupérera et le gardera par devers lui et c'est vous qui allez mourir de faim. Où sont passées les recettes des zones minières ? Où sont passées les recettes minières ? Où sont passées les taxes perçues par-ci, par-là ? Où sont passés ces impôts qu'on prévoit au niveau du port de Conakry ? L'un des ports les plus achalandés. Pourquoi? Parce que il y a l'import, il y a l'export. La Guinée exporte ses minerais et le peuple de Guinée importe parce que tout est importé en Guinée. Un pays où il pleut dans certaines zones 9 mois sur les 12. Mais on est obligé d'importer du riz. Mais on va vous faire croire que c'est le citoyen lambda. C'est lui qui subit la même chose que vous, que c'est lui qui a la cause. Et on se tait là-dessus. On va faire croire que c'est le citoyen qui n'a pas de contrôle, qui n'a pas de levier de décision sur le pays, que c'est lui qui est en train de vous affamer et vous allez vous attaquer à lui. Alors que c'est ce même commerçant qui a financé une partie de leur mascarade. N'eût été ces commerçants sur lesquels on se tait aujourd'hui pendant qu'on les accuse. Parce que c'est pas le CNRD qui vous dit ouvertement que ce sont eux. Ils l'ont pas encore fait. Mais ce sont les communicants du CNRD qui vous font croire que c'est les commerçants qui ont bunkérisé l'argent au marché. Ces mêmes commerçants sont victimes d'incendie. Et quand ils sont victimes d'incendie, vous entendez qu'ils ont perdu de l'argent. Pourquoi? Parce que quand ils amènent l'argent à la banque, ils subissent ce que vous, vous êtes en train de subir aujourd'hui. Sinon, comment comprendre? Vous envoyez de l'argent à la banque pour que cet argent soit gardé. Parce que c'est la banque, c'est ça. La banque est faite pour garder l'argent. Et que quand vous venez, on vous demande la raison pour laquelle vous voulez retirer l'argent. Est-ce que ça a du sens? Au contraire, quand vous voulez déposer de l'argent, on devrait vous demander l'origine de l'argent. Mais lorsque vous êtes en train de retirer l'argent, c'est votre droit. Si vous décidez de fermer votre compte, on ne doit pas vous demander pourquoi vous avez décidé de fermer votre compte. C'est votre droit. Et l'argument qu'on brandit aujourd'hui pour dire que c'est une façon de faire une migration vers les opérations électroniques, c'est faux. Les pays les plus développés n'ont pas donné qu'un seul choix aux citoyens. Vous avez le choix entre travailler avec du cash et vous avez le choix de travailler avec des opérations électroniques. Et ces opérations électroniques, vous pouvez utiliser le chèque, vous pouvez utiliser les virements instantanés, comme vous pouvez utiliser aussi des virements qui ne sont pas instantanés. Par exemple, une opération entre une banque et une autre, ça pourrait prendre du temps. Une opération transatlantique, ça peut prendre du temps. Ça va laisser des traces. Mais toujours est-il que c'est le capital qui est en train de se déplacer. Lorsqu'on vous fait croire que le manque de liquidité est une résultante de cette migration ou de cette transition vers cette seule option, c'est un mensonge. À moins d'être dans un pays de dictature, on ne peut pas imposer un seul moyen de déplacement d'argent. C'est impossible. Le CNRD est encore en train de faire cette fuite en avant pour vous faire croire que c'est cela. Si c'était cela, dans les pays où ça fonctionne comme du monde, comme on dit, vous avez une limite journalière. Par exemple, moi qui suis en train de vous parler, les virements instantanés ont une limite de 10 000 par jour. Comment peut-on maintenant me dire que moi, si je n'ai que cette option, que je n'ai qu'une limite de 10 000 par jour, que je peux faire comme virement instantané? Aux États-Unis, on appelle ça du, comment j'appelle ça, du Zelle. On appelle ça du Zelle. Au Canada, on dit de l'Interac. Et en Europe, on dit, c'est, comment ils appellent ça? Il y a une expression qu'ils ont. Il y a une limite journalière. À supposer que moi, je vais faire une opération qui va au-delà de cette limite qu'on me permet. J'appelle ma banque pour lui dire, j'ai une opération où j'envoie à un client telle chose, ce qu'ils vont me demander, c'est de justifier l'opération à travers une facture pour qu'ils sachent pourquoi l'autre reçoit. C'est pas pourquoi moi j'envoie. C'est pourquoi, qu'est-ce qui donne le droit à l'autre de recevoir ce montant. Pour éviter qu'il y ait du blanchiment d'argent ou que je sois en train de financer une opération illégale. C'est tout. C'est tout ce qu'ils veulent savoir. Donc cet argument ne tient pas. Ça ne tient absolument pas et c'est un mensonge d'État qu'est en train de faire aujourd'hui le CNRD. Pourquoi? Parce qu'ils se foutent de votre gueule. Ils minimisent votre intelligence, ils l'insultent d'ailleurs. Le fait de vous dire qu'on vous impose une seule option, c'est de la dictature. Ça ne fonctionne, aucun pays au monde n'a donné qu'une seule option à ses citoyens. C'est impossible. Mais puisqu'ils savent que tout mensonge, vous pouvez le gober, voilà pourquoi on vous le fait croire. Encore une fois, comme nous avons dit, cette option, elle existe bel et bien, et c'est une transition vers laquelle les gens vont. Mais cette option, elle est celle qui conduit plus à des malversations que lorsqu'il y a une traçabilité. Et je vous explique pourquoi. Une transaction que je fais de manière électronique peut se faire et de manière instantanée, la personne reçoit l'argent. La justification ne viendra qu'après. Alors que si je suis en train de faire un retrait énorme et que je suis en train de vouloir faire ce retrait, automatiquement la banque a la possibilité de signaler cette opération que je suis en train de faire, plus que si j'avais fait un virement, par exemple, je vais faire la publicité à Orange Money, si je fais un virement à quelqu'un via un numéro Orange Money, il n'y a que ce numéro qui est identifiable, mais pas moi. Je peux être à un endroit, retirer cet argent ou faire le dispensing de cet argent plus facilement et donc conduire à des malversations plus faciles que si c'était moi qui suis allé retirer l'argent pour aller le donner à quelqu'un. C'est difficile pour vous de comprendre ici, mais je vous dis que cette opération n'est pas gage d'une transparence et ça n'évite pas du tout les malversations financières. C'est absolument faux. Parce que, comme j'ai dit, son opération, c'est l'instantanéité. Et cette instantanéité fait que dès que j'envoie l'argent et que l'autre reçoit l'argent, automatiquement la personne peut retirer l'argent et aller faire ce qu'elle veut faire, bien ou mauvais, mais elle va le faire facilement. Donc, ce n'est pas une façon d'éviter qu'il y ait de malversation. Ça n'a aucune espèce de sens. Mi arta e pulaar. CNRD fewndo ka tawata live on heɓii ɗo 1 heure 25 minutes, 5 minutes ji heddiiɗi ɗon ɗo, kono ɗum mari ko mi yetto on. Janngo mi aray mi laɓɓinana en ɗo moƴƴa affaire ko woni e feƴƴude kon Libéria. Parce que Libéria ɗo kañum kadi CNRD no fokkintini ɗon goɗɗum. On fof on yi'i ɗo gere waɗuɗo on hakkunde maɓɓe. Mi signala ɗo non en yi'i ka fuɗɗoode le yontere nden. Ka neene ministre Tibou Kamara hetti. Mi commentaali fii mum, on n'a pas partagé. Pourquoi? Parce que comme j'ai dit, mi wowlanta on goɗɗum, mi yiltito, mi waɗa contraire muɗum o. Mi anndaa circonstance ji ɗum ɓe hettori non. Mi weltike ko tawata ɓe hettike kon. Kamɓe e jiwo maɓɓe on. Kono gibi yimɓe fuɗɗi mutude. Hetto ko ɓee ɗoo taw heɓi ɗen. Sek Sako, na Uma Kande on, Abdul Sako e yii no hettori non, ko yewti en kon. E yii kañum kadi Maître Traoré, kañum kadi no hettori non. Ɗiɗo fof e yiiɗi. Ko na ɗum woni important ko faala yaltitidde kon ɗo e ko feƴƴi kon, kañum ene Frère Tibou. Mi yeetike on ko mi woni prochain ka liste. Mi wowliraali non fii yo goɗɗo maapu few. Encore une fois, no mi wiiri en non, ko mi responsable ko mi woni e waɗde kon. E hannde ɗo min tigi si mi muti, goɗɗo waɗii lan ɗo wota on haaje few, continue litton. Wota en yaw e on terrain ɗon komantugol ko waɗi, parce que ko ngol ɗon forowol banana CNRD faalno en jonnude nde yontere ɗo heɓen ko yewten, goɗɗo wowlaali fii mum, ça n'a pas été commenté. Ko ɗum waɗi si min ni en nde yontere ɗo nde feƴƴi en yahaali ka terrain maɓɓe. Min ko mi woni e préparande on ɗo ko yontere wonde arde nden. Parce que CNRD si heɓii ɗo jonte tati ɗi ɓe naɓaali en e terrain maɓɓe on, hannde kadi haray wureere maɓɓe nden nde boni. Katabaaru maɓɓe ndu ɓe waɗi ndun, kuyeeru maɓɓe ndu ɓe moƴƴini ɗun, si en waawii ɓe dartaade ɗo jonte tati ɓe naɓaali en e terrain maɓɓe on, haray en waawii ɓe. Nani hari no yeetaade o réunion ji ɗi ɓe waɗi ɗi. Réunion mo ɓe waɗi, réunion civil on, ko banque ji ɗin contacti ɓe wi'i, "Min huli." Jamaa on fuɗɗike waɗde mobilisation ka réseaux sociaux ji. Frustration on hewtii nokku goo, min waawataa continude hannde kadi ngi colère wi ɗo. Artire mbuuɗi ɗin, so on addaali mbuuɗi men sonjoto. Wallee men, men heɓa mbuuɗi. Ko ɗum waɗi so o yalti o yewti nde yewtere ɗo, o inni ko mois d'août mbuuɗi arata. Ɗo non e mois d'août, piiji buy no woodi entre temps. Wano ɗon, mois de mai ɗo, ɓe fokkintini ka ɓe fokkintini ko. Banque ji ɗin non ko wi'i ɓe, repoussé on mascarade mo eɓɓuɗon ɗo, parce que mbuuɗi alaa nattire yeeso. Ɗin mbuuɗi ɗi marɗon ɗon, ɓay meɗen anndi ɗon marɗi ka banque centrale, addon ɗi jonnon men, men waawa jonnude yimɓe ɓen. Sinaa ɗum ɓe yananay men. Donc on anndi muusi ka memuɗen ɗon, on anndi heɓi pression e maɓɓe. CNRD wi'i ɓe waawataa waɗde ɗum sinaa repousse. Ko information mi woni on e jonnude ɗo. Hiɓe yewtude fewndo ɗo ni éventualité repoussugol ɗum ɗon. Fii no ɓe waawa repoussude ɗum ɗon, ko maa ɓe créa tension ji. Ko ko wonɗon e yiide ɗo no feƴƴude Libéria, ko une pierre trois coups CNRD fokkintini ɗon. CNRD no faala mobilisude e ko ɗon deuxième réunion on no waɗi kamɓe e sooriiɓe ɓen. CNRD faala mobilisude peuple de Guinée on wi'a e woni agressé. Sierra Leone agressi en, ɓe repoussi. Libéria kañum kadi fokkiti agressugol on. Donc sabu jawle meɗen ɗen, ko ɗum ɗon woni justifié, ko ɗum ɗon ɓe yawnoo ɓe soodoyi ɗe blindeje. Ɓe inna en ɗo non, ko ɗo non yiyoton anndon nafa ko men équipe arme meɗen on. Parce que ɓee ɗoo fof, sabu siman ɗo ɓe faala arde ɓe yana e meɗen. Ɓe waɗa ɗum ɗo ka hoore mooɗon, ɓe inna ko Libéria woni ko ari agressé. Janngo mi aray mi laɓɓinanay moƴƴa on affaire ɗon. Mi fuɗɗano on ka fuɗɗoode, mi durtana en haa hewta ɗo, mi holla on ko honno hay PV livrira, ko honno o yaltinoyaa ɗo ka kaso, yaltinira to mo ɓe inni on padre hanno finansude mo. Janngo on ŋalɗay. CNRD ŋalɗay moƴƴa non ko honno ɗi information joni e yaltirde. Parce que janngo si Alla, mi ara mi seeka non conki maɓɓe ngi, mi ara mi deesira non hannde kadi linki maɓɓe ngi ɓe waɗi ngi, janngo mi deesira ngi ɗo moƴƴa non. Si Alla jaɓi. En attendant non ɗon yo hewtude, jentito moƴƴa révélation ji ɗi mo ma waɗande ɗin. Ɓe mobilisa soori on kañum kadi, ɗo yo soori on immano mo ɓe faamina no son victime ɓe ɗo fof mobilisé iwtira ɓaawo makko ya waɗoya on gere. Mo tawata ko gere mo tawata concernant en enen. No moƴƴani en no yo ɓe yaw ɓe fokkita ɗon. Mi yeetike on ko piiji tati fokkiti, ko gooto on taw yaltitani on ɗo. Lahingol ɓe ngol. Kono ɗiɗi no nder ton ɗi wonɗen gollude e muɗum. Mi laɓɓintaa ɗi ɗo taw. Ñande non ɗimmo on yaltini hoore nden net, mi wi'a on awa hino ɗo ɗimmo on kadi waɗi. Mahin non e luttuɗi ɗin kañum kadi o suivant. Ko ko fokkiti ɗo non, ko bayaaji CNRD ɓaaɓi. Ɗi bayaaji ɗo hiɗen gerdude e CNRD. CNRD no hendi ɗi fiɓi ɗi moƴƴa non ka keeci. Kono yehi haa en nangi bayaaje ɗen, en jogike ɗe. CNRD no waɗde gamol. Enen e CNRD ɗe waɗde gamol. Ɗa anndi no woɓɓe aray ɗo jala moƴƴa o exemple mo woni e jonnude ɗo. Ɗa anndi sa gerdi e curba moƴƴa. O innima ko ya limu ɗe bayaaje, ko ɓe waɗay non kon ara non ɓe inna ko tuma limuɗaa ɗe haa ɗe timmi. Si ko faalɗaa kon waɗa. Ara non hendoɗaa ɗen bayaaje ɗon gera haa ɓatondiraa mo ɗon ay makko haa hendoɗaa ɗen bayaaje jogoɗaa ɗe. Ka jogiɗaa ɗe ɗon non ndaaraa ko honno gerirtaa hiilaa mo ɗon ɗo yewtude. Wippitoyaa ɗe nde wootere waɗa pas taƴaa ɗe, si ɗe taƴii ɗon non ɗe fuɗɗa sarkaade, ko ɗon wonɗen yawde. Ñande ɗo non pooɗuɗe woɗen caka ni, ni, ni en hendike seeɗaaje, en faala non hendaade ɗe fap. Ñande jogiɗen ɗe, ɗe fap fuɗɗiɗen pooɗude, ko ɗo wonɗen. Sen pooɗii ɗe ɗo, ɗi waɗoyi pas, no yirto non no ɗe koɗe ɗen saakorta ɗon, no ɗe yanirta non burdu, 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 ko non deux et trois on waɗirta. Ko e en on wonɗen, hiɗen nangude ɗe ɗo ni doy, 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 ɗe fap wootere, wootere. Tuma gaynoɗen ɓilluɗen ɗe fow, enen e limataaɗe goy. Ɗe fop ɗe iway. Ko pooɗugol majje on non mi woni on e wiide ɗo, wakkiloɗen ko mi woni on e wiide ɗon ko jentito ɗon moƴƴa. Une pierre trois coups, on janngo mi aray mi fensitana on ɗum ɗo moƴƴa, yi on faamon non. Ko ko oya wi kon, huunde kala ko ñeeñal wonaa doole. Sikku mi naali on ɗo goɗɗo e ƴettu finkaari ka. Mi wi'aali on yon sunnu pine e taraw ka. Ko mi inni on tun ɓiƴe ɗo, o memi ka muusi ɗon. So yii ɗi réaction ji ɗo waɗi, so yii CNRD yalti fuɗɗike justifiede, en memi ɓuɓɓuru ndun, en hewti ka muusi ɗon. Jooni non ɓe fokkiti waɗoygol gere, ko mbuuɗi waɗoyta on gere. Ɓe fokkiti yawgol gere mo ɓe anndani hoore maɓɓe on gere ɗon. Si en ƴettii goy armée guinéenne on tun individuellement, en ƴettii armée libérienne on individuellement, Lagine no mari ɓe puissance. Si en ƴettii armée guinéenne on, en ƴettii armée léonaise on kañum tun, mi yimɓe ɗo ko jalgol tun wonɗo. Jooɗe jalgol ɗo to jettita moƴƴa ko moni e wonde ko, jettite moƴƴa ko moni e wonde ko. Parce que mi hassato e fof ko jalgol tun hannde kadi ɓe woni e waɗde ɗo, ɓe no wiyde ɗo, atasa! On atasa moɗon heɓe tun. Si en ƴettii armée libérienne on individuellement, en ƴettii armée léonaise on individuellement, Lagine no ɓuri ɓe équipagol. Lagine no ɓuri ɓe nombre. Kono si a hawtindirii ɗii ɗoo ɗiɗi, kanji ɗiɗi ɗoo e Lagine hannde ɗoo, a hawtitii ɗon non ko tawata kon kamɓe ɓe waɗii gere, Lagine waɗaali gere ɗii duuɓi 20 sakkitiiɗi ɗoo. Kamɓe non mo kala e maɓɓe individuellement, mo kala waɗii 10 ans ko ɓuri fanɗude kon gere, ko ɗon tout se joue là. Kamɓe non ɓe hooli, ɓe tappude becce maɓɓe, hiɓe hooli hannde ɗoo, ɓay tun hiɓe mari on force spéciale, ɓe mari bata, hiɓe mari kala ko ɓe ɗum anni kon ɗoo fof. Mahi. Anndi ton non, verni no majjiri ɓe. Ko ɗum si min ni on ko une pierre trois coups, CNRD fokkintin ɗoo. Jooni non, o une pierre trois coups ɗoo, mo ɓe faalaa waɗde ɗoo, ko trois coups non kañum kadi yiltitoo ɗoo contre maɓɓe. Faame moƴƴa ko moni en wowlande kon ɗoo. Live on timmi 1 heure 33 minutes, miɗo haaɗude waɗo, mi weltano on fof, mi jarna on. Mi toriki Allah yo uddito en hakkille ɗen, yo uddito en gite ɗen, yo uddito en noppi ɗin. O udditana en ɓerɗe ɗen, ɗe ɓerɗe ɗoo wona nanooje, hara ɗe wonaali duppooje. On anndi Pullo Fuuta on ka fuɗɗoode, Pullo Fuuta hulata. Pullo Fuuta ko yo hersu. Pullo Fuuta jiñata ko yo welto. Hannde non Pullo mo mi reeni on ko on jiñoowo, ko on huloowo. Donc a anndi na Pullo hannde kadi mi reeni yeeso an. Mi fillito. Pullo Fuuta, o hulataa ko yo hersu. Pullo Fuuta, o jiñataa ko yo welto, o monoo, kono o jiñataa. Pullo Fuuta kañun kadi, o tooñataa, o jaɓataa kadi non tooñeede. Ko ɗoo woni Pullo Fuuta on. Ndee ɗoo non yewtere naa Pullo tun nde fewti koy. Nde fewti fow, kono ko an nde ɓuri fewtude. An oo mo tawata ɗoo hannde, sabu ñiire maaɗa nden, sabu mbuuɗi maaɗa ɗin, ɗa wayi wa mba mbawba. Ko wari mba ko sabu ñiire mabba on. Mi yi'a o be Bojey no commenti ɗoo message, donc mi anndi haray hayfanii mo ɗoo, mi yi'i commenteeji goo no feƴƴa ɗoo, ka windi o be Bojey ɗoo, mi waawaa janngude ko ɗun haray windi ton, kono si mo ka live ga, yo anndin en kono haray si hayfanii mo. Mi ñoggino yewtere nden. Ko toɓɓe ɗiɗi hannde tuusuɗen ɗoo e tammere nden, tawnde en ɓaƴƴinde tun. En yewtii fii carburant on kon to fewndi ka aduna. Mi waɗanii on ɗoo ngo mbodo ngo yi'uɗon ɗoo États-Unis, litre on côté Californie, zone ji no ton ka tawata ça se négocie entre 9 et 10 dollars. Wi'uɗen si en ƴettii minimum on 9 dollars ɗon, 4,5 ko ɗun woni on gallon ɗon, c'est-à-dire naa litre gooto on. Un gallon ko 4,5 litres, c'est-à-dire woɓɓe inni un gallon ko 3 virgule quelque chose. Min ko 4,5 mi sikki woni un gallon, mi sikki. De quoi qu'il en soit, en tout cas, carburant on ka woni ɗoo, o feƴƴiti ka Américain ɓe wawnoo timbude ɗon. Ɗoo le gere on fuɗɗi tun. Mi anndini non ka wari baaba kon no hiwroo bappa. Ka États-Unis fuɗɗi heɓude ɗun ɗoo, Europe ko ɗon heɓoyta, Afrique kadi yaa prépare ɗon. Ɓay non ko Lagine wonɗaa, Lagine ko e nder Afrique woni, Afrique ko e nder monde o woni, yaa anndu carburant on sattay. CNRD yaltaali wowlan maa ɗun ɗoo. Carburant on kañun kadi ka tawata sattii ɗon, coût électricité on sattay. Courant on kañun kadi ɗuytoto. Mi yeeti maa ɗun ɗoo, yo anndu gibi hannde ɗoo préparanoɗaa. Nden toɓɓere ɗon e yewtiide. Toɓɓere ɗimmere nde yewtuɗen non, sabu ɗun ɗon ko waɗi kon CNRD hiɓe ɓillori hannde ɗoo mbuuɗi, ɓe reeni kañun kadi ko woni arde kon kañun kadi c'est pas bon. Nanen mi commentaali kono mi anndini en, ɓe organisi législatif, ɓe waɗi ɗum a référendum maɓɓe on. Ɓe sikki si ɓe waɗi on ɗon hannde kadi haray ça va. Oui, AOB Boje inni, oui, alhamdulillah, ça va mieux maintenant. Alhamdulillah. Donc ɓe anndini en hay fiyar ko ɗun ɗon humpanoɗen. Ɓay ɓe waɗi on référendum maɓɓe ɗon, ɓe adopti ɗum on, ɓe sikkuno si ɓe waɗi ɗum ɗon haray lanni, ɓe yeyata on organisay présidentiel on e législative on. Ɓe waɗi présidentiel on, ɓe sikki si ɓe organisi on ɗon haray ɓe yalti transition. Bailleur de fonds internationaux ɓen, tawɓe ɓen ko ɓen addata FINEX on, ko innetee kon financement extérieur, ɓe yeeti ɓe, si min jonnay on mbuuɗi, ko parlement min jonnata, na Conseil national de transition. Ko député ɓe tawɓe ko iwɓe e peuple on. Ñande mi yaltino mi yewti on ɗum, no yimɓe sikkuno ko sama kala min ni on, CNRD yani e piège muɗum on. Communauté internationale on wi'i ɓe on organisa e législative ji ɗin taw si min jonna on mbuuɗi. Ɗum ko après ka ɓe wi'uno ɓe waɗi présidentiel maɓɓe on. Ko ɗon le ari. Jooni non ɓe alaa mbuuɗi fii yahugol organisa ɗum ɗon. Ɓe programmi ɗum, ɗi crise ji ɗoo fof waɗi. Crise mondial on non kañum kadi waɗi, hannde ɗoo na o bauxite maɓɓe yimɓe maapori, na o fer maɓɓe ɗoo communauté internationale on maapori. Hannde ɗoo yahi force majeure. Ɗii ɗi wonɗon e yiide ɗoo tigi, projet ji ɗi wonɗon e yiide ɗoo goɗɗi e majji roccay. Ko honɗum roccinta ɗi? Ko parce que batooje ɗen ko si ɗe waawi feƴƴude détroit on, ɗe waawi feƴƴude monde on, ɗe ara ɗe hewta, ɗe waawa yeeyde ɗoo. Hannde ɗoo coût ɗi projet ji ɗi annduɗon ɗoo fof coût mum on ƴawi. Coût de tous les projets ƴawi. Woɓɓe ni ɗoo un gallon égal à 3,78 litres. Merci beaucoup. Donc 3,78 litres, haray mi corrige ɗum ɗon, ko min ni ko haray, alors c'est 4,7 litres. De toutes les façons, divisé ɗum ɗoo. Et plus kañum kadi non carburant on hino ɗuytaade, plus kañum kadi o yi litre on haray kadi no ɓurtude sattude. Merci beaucoup ko wi'eteeɓe, honto innde maɓɓe nde woni, addan ɓen on commentaire ɗon pour me rectifier. Ko wi'eteeɓe Aluseyn, kono mi ñoƴƴay tun ɗum commentaire maɓɓe on muta. Honto commentaire o woni encore? Mais c'est bizarre, parce que mi ñoƴƴay tun innugol mi janngay ko ɓe windi ɗoo kon. Le commentaire disparaît, mi yi'i ɓe ɗoo nane. Voilà, ko Aluseyn Caangi Jallo, ko non ɓe wi'etee. Hari mi yi'ino kadi wi'eteeɓe Hasmiu nane, hari waɗiino ɗum ɗon. Donc, encore une fois, ko mi wonno yewde fii muɗum kon, ko j'ai perdu un peu le fil de ce que j'étais en train de dire tout à l'heure. C'est ça. Donc, ɗum a honno, organisugol ngol, sabu o problème waɗɗo ɗoo sur le monde entier waɗi, coût projet maɓɓe on hannde kadi budget on o dépassoto. Donc, fewndo ni ɓen wonɓe exécutude on projet Simandou on, ils sont en consultation Australie et Angleterre fii redéfinisugol coût projet on. Parce que non seulement coût ko ɓe eɓɓunoo kon nun, o événement waɗɗo ɗoo fait que fewndo ɗoo ni ɓe waawataa opération ji maɓɓe ɗin ɓe waawata ɗi tournirde no haaniri non. Annditon non, ɗi zone minière ji ko ɗi consommoji kañum kadi carburant. Carburant wonɗo e arde ɗo on hannde ɗo on senndoda e maɓɓe. Citerne je immete naɓe toon fii yo ɓe waaw waɗde opération ji maɓɓe ɗin. Si tawi non ɗe citerne je ɗo ɗe addaama tawa carburant, bien que kamɓe carburant maɓɓe on, hiɓe exonora taxe ji goo ɗi ɓe yoɓata, kono han jooni ɗin perte ji ɗi État on heɓata ɗon par rapport e on exonération mo ɓe woni e waɗde ɗon, répercuté e coût projet on. Ɗi ɗo fof ko aspect ji technique ji to mi woni e jonnude ɗi tawata journaliste ji arata yewta on fii majji. Na mantagol non mi woni arde mi waɗana on ɗo. Mi hollay on tun woni combien de fois CNRD no jiiɓaade e baŋŋe ɗen fof. Ɓe kalike e cenɗe ɗen fof ka ñogginagol live meɗen on ɗo wonande hewtiiɓe en ɓen jooni ɗo. Wota ɓe faaminan on ɗo non, ɓe hulɓina on, ɓe inna on Madina hino yaheede sunne yo yaltin mbuuɗi mon, ko ɓe inni yahe retiro mbuuɗi moɗon ɗin ka banque. No anndirɗon non Iran feetata haa yaha bombarda États-Unis ɗo haa ɗaɓɓita guerre hakkunde maɓɓe e population américain ɓe ɓen, ko non woniri moƴƴana CNRD hannde ɗo e ɓe yaha ɓe attaque Madina. Faamon ɗum ɗon moƴƴa. Kala faaminanno on ɗo, waɗi ngin pression wi'e hoore mooɗon ɗo, wi'i si mbuuɗi ɗin on yaltinaali ɗi ɓe sensay ɗi, woni acciteeɓe ɓe sensay ɗi. Si ɓe faaminani, ko ɓe eɓɓunoo neeɓigoy. Si ɓe faaminani on ɗo kañum kadi wondema ɓe yahanay ɗi woni ka mbuuɗi ɗin ka wallin ɗon ɗi ka magasin ji, ko hendi ɗo wo sensee ɗi. Sensee ɗi waɗon ɗi devise. Yahee yaltinoyon mbuuɗi mooɗon ɗin. Si tawii ɓe hulɓinirii on sensugol mbuuɗi ɗin, yahee senson ɗi waɗon devise. Si on sensii ɗi on waɗii ɗi devise, vous n'avez aucun problème. Ko jogagol hannde front guinéen on ɗo, ko ɗum ɗon marɗon problème. Je répète encore une fois. Ngi psychose ngi ɓe woni e nelde ɗo communicant ɓe yo yaltu wi'a on, ɓe attaquay Madina, ɓe waɗay ni e ni, ɓe sensay mbuuɗi ɗin, yo ɓe ar ɓe waɗa raid ji ka boutique ji mooɗon. Yaltinoyee mbuuɗi mooɗon ɗin senson ɗi. Vous avez réglé le problème. Ñande ɓe feeti ɗo haa ɓe yahani on Madina ɗon. E hoore ka ɓe ɓillini on ɗo kon fof ɓe yahani on ɗo, ko kamɓe ɗum ɗon attoto yanude e hoore mum. Parce que leydi ndin hannde kan non ndi daroto woni darande heddinoonde hara hannde kadi alaa mo ɓe yaha ɓe ittina. Ɗum ɗo mi wowla ɗum ɗo que ce soit entendu par tout le monde. On aspect psychose mo ɓe woni e yeeyude on ɗon. Ɓe faaminana on wondema Madina yahante attaquete ça et là, ko kamɓe orchestre kan haala ɗon. Ko kamɓe yeeti ka sowndi communicant ɓe maɓɓe ɓen yo ɓe yaltu ɓe wowla ɗon. Ko ɓe woni e yaltude ɗo kadi ɓe wi'a ko onon ɓe fulɓe woni e ɓillinde leydi ndin, ɓay tun kamɓe ɓe suusata yaltude wowla ɗum ɗon, koye ɓe longi woɓɓe goo ɓe wowla fii hulɓingol on. Yo pullo Fuuta yaltu e kulol reedu hannde kadi. Gooto ɓuraa on goɗɗum ka leydi Lagine. Na onon addi ka ari hiɗon jogii sonja gooto on. Kala wi'ɗo on bis wi'a on mo mor. Min ko ɗum ɗo mi woniri Ba Mammaduujo. Doctrine Ba Mammadu on no duwa janneede pullo Fuuta. Mo bantike kama ñaamo, fenko mo ka nano. Wi'inaa mo hoore nden. Fanni manti on heɓaali o mentalité. Si woni ŋene ŋene onon ko yon dogo, woni onon ko raɗeteeɓe, ko yon dogooɓe tun, ko on dogo, o wonay ɗin caapaali hannde kadi sasinteeɗi kadi hammiri o. On wonay yooruɓe yiitere, suusuɓe reedu. Wota gooto hulɓin on. Ɗiɗi e tati a wowlay tun ɓeyda, "Ko enen mari ka bonata, ko enen mari ka bonata." Si ko ngin mentalité wi jogiɗaa an ko an tun mari ka bonata, ko an woni bonɗo on taw. Ko an kadi ɓe arata ɓe adoo bonnude. On alaa citoyen jo hannde wonɗo Lagine ɗo mo tawata alaa ka bonata. Wota wundu fes, wota gooto hulɓin on. Onon ɗo e sifi yo gooto communicant on gooto yaltu wowla mo fop haray on nangi huɗugol. Onon ko honde tuma yaltoton e o kulol reedu ka wonɗon? Ko honde tuma iwoton ka tawata onon hiɗon hulɓini tun, ɗon hulɓini tun, hiɗon hulani jawdi mon ndi on daɗata? He, accee o ɗuma ko wonɗon e sonjude en ɗo nani. Ko onon jogii économie leydi ndin, ko onon jogii pouvoir leydi ndin, ko onon jogii ka woni kon fop. Ɓe faaminanay on non na onon jogii. Tori kala woni ballo men, Allahumma amin, hawrinde e sawabu, Allahumma amin. En jonnindiri rendez-vous janngo, mi expliquanay on kon ɗum woni desuuji o problème wonɗon entre Lagine e Liberia, entre Lagine e Sierra Leone. En d'autres termes, ko on ɗum woni ko CNRD huuli ka ɓe fokkiti ɗo ko. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.